Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Iswi n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ tikkelt nniḍen, bac ad d-nawi tadwilt akini, ad nkemmel leqdic-nneɣ, ad nkemmel diɣenni awal i d-nettawi, ladɣa ɣef temlilit-nni i d-yellan di Casablanca, di tmurt n Merruk, gar la JSK akked Rraǧa Casablanca, irebḥen, akken teẓram, sin yiswiyen qessiḥen ɣer ulac, zdat la JSK. Umbeɛd, mačči kan d aya, itbeɛ-d kra n tegnatin ḥercawen, tegnatin ur ilaqen ara ad d-ilint, newwi-d fell-asent awal iḍelli, yewwi-d Crif Mellal, aselway n la JSK, awal fell-as iḍelli, mazal ad d-nawi awal ɣef waya d wayen nniḍen, ilaq ad ndipasi, bien sûr, taluft akini, ilaq ad nɛeddi ar wayen nniḍen, ayen d-iḍran yeḍra-d. D acu kan, ass-akini, Bugaṭu n JSK yewwi-d awal ɣef temsalt-akini d yiwet la vidéo i d-tesɛedda la cellule de communication n la JSK di la page Facebook n la JSK. Nextar-awen-id kra, c'est une vidéo n waḥed qrib 25 dqayeq. Nexyar-awen-id l'essentiel n wayen i nwala ilaq ad teẓrem, la position n la JSK, neɣ la position n l'avocat sur le plan du droit, sur le plan amek i tt-yettwali Mass neɣ Maître Meftaḥ Lɛerbi, l'avocat n la JSK. Akk diɣenni, ad d-nawi, llant des réactions, llan wid i ɣ-id-issawlen, ceyyɛen-aɣ-id des sonores, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, kunwi tfehmem-aɣ-id amek tzemrem ad aɣ-tɛiwnem di leqdic-akini, ticki ara d-tceyyɛem akini un sonore, ad tilim s leɛqel-nwen, ad tenregistrem le message-nwen, u ad t-id-tesɛeddim, ad t-id-tceyyɛem s ttawil n Viber, nekkni ad t-id-nheggi, ad t-id-nesɛeddi. Donc, d kunwi d imezwura ara d-iɛeddin, kkset aɣbel, uqbel ad nuɣal ad nefteḥ micro ouvert. Imi ara nefteḥ micro diɣenni, ilaq ad teẓrem belli tadwilt-akini, c'est pas pour faire le procès des gens, mačči d ccreɛ. Ulac wara ncreɛ. Nruḥ-d, nebɣa ad nefhem, nebɣa amek ara, ma yeqres lxiḍ, atan ncudd, ma yeqres, ma tekker, ma tcerreg akka ḥaǧa, ad s-nexdem tafawet. Lmuhim, l'essentiel, ad naẓ ar zdat, ad nxedmet ayen lɛali. Donc, c'est pas pour faire le procès, mačči yiwen ur s-yeɛǧib ara lḥaǧa, ad d-iwwet deg wayeḍ s leqseḥ s winna. Xaṭi, il faut essayer de comprendre. De comprendre d acu iḍerrun akkagi, d acu, amek dɣa ad texṣer terbaɛt, ad ihudd yiwen lḥiḍ i s-iprotijin le stade, iḥemmel la JSK, ad tt-id-ihudd, ad d-ikcem, yeẓra belli ad d-yawi ayen n diri i terbaɛt-ines. Amek dɣa ma texṣer terbaɛt la JSK, ad truḥ ɣer yimḍebbren, ad tbeddeḍ seddaw texxamt-nsen di l'hôtel, ad tettɛeggiḍeḍ, ad sen-teɣɣareḍ, ad ten-teẓreḍ dinna, ad tefruḍ tamsalt. Takini, ilaq imdanen ad rren lwelha-nsen ɣef lḥaǧa-agi. Mačči bac ad dafɛeɣ ɣef abɛaḍ tama neɣ tama, kul yiwen yeẓra, meqqer, yeẓra, yetturebba, yeẓra amek yetturebba, kul yiwen yeẓra amek ara yexdem, amek ara iqabel tilufa. Donc, nniɣ-as kan ad d-nawi ɣef leḥwayeǧ-akini, yeɛǧaba amek i d-ḍerrunt teqsiḍin am tikini. Amek i ssawḍent ḍerrunt-d teqsiḍin am tikini. Ttilin di lxilafat gar watmaten, ilaq nekni atmaten ad nẓeḍ tadukli gar-asen, ma nezmer ad tt-nexdem, ma d ayen nniḍen, ce n'est pas la peine ad nketter lhedra fell-as. Donc, tamezwarut, tmezwura, ad nsel i Maître Meftaḥ Lɛerbi, d acu i d-yenna ɣef les incidents-nni i d-yeḍran di Casablanca, zdat usensi-nni n Casablanca, n Merruk, d acu i d-yenna ɣef wayakini. Donc, ad s-id-nsel amek i tt-ifhem netta. Netta yenna-d, am t-id-iniɣ dès le départ, yenna-d c'est de la légitime défense. Crif Mellal Yenna-d yexdem, c'est une forme de légitime défense, wwḍent armi d seddaw texxamt, winat n l'hôtel. Yenna-yak diɣen, yewwi-d deg wawal-is imi d-yessefhem akk, yenna-yak des moments de faiblesse, anda bnadem ur yettaṭṭaf ara iman-is, axaṭer qessiḥet tyita i t-id-yewwten. Donc, ad nsel i Mass Lɛerbi Meftaḥ, Maître Lɛerbi Meftaḥ, bugaṭu n JSK, d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini di lmezwir. Le président de la JSK, il a réagi, il a réagi, mais il a regmen-t-id. Acḥal ayagi i t-id-regmen di les stades, di les réseaux sociaux, acḥal les plaintes i déposées. Tagi Lmerruk, dayen, ur yeṭṭif ara iman-is. D lɛebd i yella, nekkini je la qualifie, c'est une légitime défense. C'est une légitime défense. Ma k-id-ilḥeq yiwen ar tamilt-ik, ar wayla-k, ar la dignité-inek, ar la personne-inek, d lɛebd i nella, nesɛa un moment de faiblesse, nezmer ad neɣleḍ, nezmer ad nṣewweb, mais la réaction-ines, c'est une réaction que, nekkini personnellement, en tant qu'avocat du club, que je justifie de légitime. Acu ken-yewwin à l'hôtel i tmurt taberranit? Kecmet-d ar tmurt-nneɣ, ad nefru tamsalt di tmurt-nneɣ. Yesɛa lbiru la JSK, la JSK tesɛa imawlan-is. Lbiru dima yeftaḥ. Xedmet-d une délégation, arwaḥet nwala acu tebɣam. Bṣeḥ lɛibad-agi, tura dayen banen-d. Les vidéos sban-iten-id akken ma llan. Xas akken llan wigad iɣuben iqudam-nsen s les capuches, mais la vidéo tessefrara, ur teskiddib ara. Ayen yellan yella. Nekni si lǧiha-nneɣ, ayen ilaq ad t-nexdem, mazal nettamen s les lois de notre République, mazal ndéposer plainte, mazal nxeddem les mains courantes, mazal nxeddem des demandes d'intervention pour la protection des personnes et de notre cher club. Voilà, d wagi d awal amezwaru i d-yewwi, gar yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ nniḍen Mass Meftaḥ Lɛerbi, Maître Meftaḥ Lɛerbi, bugaṭu n la JSK, mi yewwi-d diɣenni ɣef tlufa nniḍen, nniɣ-awen xedmeɣ-d waḥed n rebɛa les sélections, des extraits kan akka, wayen i d-yenna, ad nsel d acu i d-yenna deg usiwel, iger-d tiɣri i les supporters, amek ilaq ad qablen timsal am tikini, ad s-id-nsel. Actuellement, ok, c'est juste une petite parenthèse, attan di le classement, que ce soit au niveau national, d ayen igerrzen maḍi. En Afrique, mazal les chances-nneɣ, on est à 90%, nesɛa les chances-nneɣ, nezmer ad navancer di la compétition-agi. Donc, la JSK, ad d-iniɣ, wa t-id-ɛawdeɣ, la JSK, elle est entre de très bonnes mains. La JSK attan deg ubrid n ṣṣwab, mačči parce que texser un match, mačči parce que texser un match, nekk ma s-nessexṣar, nekk ma s-nessemsex. Donc, nekk acu ad d-iniɣ, j'appelle les supporters ad ilin deffir le club-nsen, ur smeḥsisen ara i les pages-agi. Nekk, pour moi, les pages-agi xeddmen lfitna. Ils veulent créer quelque chose di la Kabylie. La JSK Leqbayel. Anda yella un Kabyle qui se respecte, i iḥemmel la JSK, yesɛa lḥeqq-is deg-s. Yesɛa lḥeqq deg-s. La JSK, mačči inu, mačči l'ancien joueur, neɣ l'ancien dirigeant, neɣ l'ancien président, neɣ le président actuel. La JSK, elle appartient à tous les Kabyles qui se respectent, à tout le peuple de la JSK. À tout le peuple de la JSK. D ayla-s, yesɛa lḥeqq fell-as. Voilà, teslam-as-id i Maître Meftaḥ Lɛerbi, bugaṭu n JSK, nniɣ-awen i d-yewwin yiwet la vidéo, waḥed n 25 dqayeq, yessefhem-d akk tamsalt, aṭas, yessiti-d même anwi yellan deffir les pages Facebook, llant deux pages Facebook, ihder-d fell-asent, yewwi-d même isem n yiwen, yettwassnen akkagi belli d netta i yettanimin yiwet la page Facebook. Donc, yewwi-d awal, yenna-d tikkelt, yenna-d les pages-akini d la JSK ara tent-iɣelqen. Ad nsel i tikkelt nniḍen d acu i d-yenna Mass Meftaḥ Lɛerbi ɣef temsal-akini. Nekk ad wen-d-iniɣ, c'est pas une défaite. Neɣ d les pages-agi ara ɣ-yesḥebsen, ur ɣ-sseḥbasen ara. D nekkni ara ten-yesḥebsen. A Rebbi, ncallah, les pages-agi d nekkni ara ten-yesḥebsen. Parce que leḥqen un stade, amek ad qualifier, amek ad wen-t-id-iniɣ. C'est bas. C'est trop bas. Ad semsexen irgazen, parce que Crif Mellal, ils ont tenté à plusieurs reprises ad semsexen, ur s-zmiren ara. Parce que netta yeẓra acu ixeddem. D netta i yeṭṭfen, i d-yusan, nekk ad wen-d-iniɣ personnellement, il a eu le courage. Il a eu le courage de prendre la JSK dans les moments, acu ad wen-d-iniɣ, teẓram-t akk. Ulac wi d-yusan, kini, je suis là, je suis prêt à prendre la JSK di le moment difficile-nni. Le seul i d-yennan, c'est bien Crif Mellal, il a pris la JSK dans les moments très, très difficiles. Il a leɛmer nɛac la JSK akken i s-nɛac le moment-nni. Il a eu le courage, yeṭṭef-itt. Lḥemdullah, ilindi d ayen i teẓram irkel. Teẓram anda tt-id-yessuli, teẓram anda tt-id-yerra. Tura, atan ad tessefraḥ. Ncallah. Voilà, teslam-d ihi, wakini c'est un autre extrait i wen-id-xyireɣ bac ad as-teslem i Maître Meftaḥ Lɛerbi d acu i d-yenna akkit ɣef temsalt-akini. Mazal un dernier extrait, imahat ad as-id-nsel, neɣ, voilà, un dernier extrait, anda d-iger tiɣri pour l'union des supporters. Ilaq ad ddaklen les supporters n la JSK, ma bɣan la JSK ur tɣelli ara, ilaq ad bedden deffir imḍebbren n la JSK, d imyurar n la JSK, le staff technique, ilaq ad bedden ar tama-s, mačči ad kkaten deg-s. Ad nsel i Maître Meftaḥ Lɛerbi. Wigad-agi ruḥen, ur sen-tekfi ara tmurt-nneɣ, acu xedmen? Ruḥen almi d les voisins-nneɣ, les Marocains, ruḥen almi d Lmerruk, bɣan ad ɣ-agressin, bɣan ad ɣ-wten, bɣan ad smesxen la JSK. Nekkni, jamais s-nɛemmed, ur sen-nettɛemmid ara, on est tous derrière la JSK, ilaq ad nili akk deffir la JSK, afus deg ufus, bac lɛibad am wigad-agi, ilaq ad ten-ikarti. Ilaq ara ad ilin d les supporters n la JSK. Parce que wigad-agi, nekkini personnellement, ur ten-ttkalifyi ara s les supporters n la JSK. Wigad-agi usan-d ad smesxen. Usan-d ad rren la JSK akken tella. Usan-d ad awin ayen akken werten si zik. Neɣ ayen akken i sen-swerten. Ceggɛen-ten-id rien que pour ça. Donc, je demande l'union, afus deg ufus, tagmat, ḥaca JSK i ɣ-d-yeqqimen. Lḥemdullah, nesɛa les dirigeants am wigad-agi. Twalam anda d-tuɣal la JSK. Nekkni, ar ass-a n wussan, aql-aɣ yid-sen. Tura wen-d-iniɣ, win yesɛan lḥaǧa contre un dirigeant, contre un autre, tiwwura n le bureau n la JSK fetḥent. Merḥba akk les supporters. Win yesɛan lḥaǧa ad s-d-yini, win t-iqerḥen deg wul-is, win yesɛan lḥaǧa, ad d-yas, ad d-yaf, on est disponible. Mazal l'administration, c'est toujours ouvert. Fetḥent tewwura, ad d-yas, mreḥba yes. Donc, awal-iw aneggaru i les supporters de la JSK, i le peuple. Nekk ad semmiɣ le peuple de la JSK. C'est pas des supporters de la JSK, c'est le peuple. Ilaq ad neddukel afus deg ufus. Ilaq afus deg ufus bac ad nexdem lḥiḍ i wigad-agi yeqqaren nekkni c'est des supporters de la JSK. Bac ad neḥbes yakk acu ara xedmen, mačči dans l'intérêt de la JSK, parce que c'est leur intérêt personnel. Parce que quand c'est l'intérêt de la JSK, ils vont sacrifier. Parce que les dirigeants de la JSK, nekk ad wen-t-id-iniɣ en tant qu'avocat de la JSK, i yesɛeddan ɛamayen yid-sen, il y a des sacrifices à faire. Nekk ad wen-t-id-iniɣ en toute sincérité. Aɛeggal-nsen, ǧǧan-t. Arraw-nsen ǧǧan-ten. La famille-nsen à l'abandon. Rien qu'à la JSK. Donc, nehder en connaissance de cause. La JSK i ɣ-d-ijemɛen, u nḥemmel-itt seg wul, nḥemmel-itt vraiment seg wul, nebɣa toujours ad tili di le sommet, nebɣa toujours ad tili di le sommet. C'est pour ça que je fais appel à tous les supporters de la JSK, à tous les amoureux du club, à tout le peuple kabyle de s'unir derrière la JSK, de soutenir la JSK, afus deg ufus, JSK ass-a azekka. Tanemmirt-nwen. Voilà. Ma fetaḥ Rebbi, umi teslam, wwiɣ-awen-id rebɛa les extraits, anda c'est la synthèse, yeɛni l'essentiel dinna, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-yerna, akka, c'est des explications, il a donné des précisions, ur nebɣa ara nekcem deg-sent, u nebɣa ad en général daxel la JSK, donc amek i ttwali tamsalt-agi. Donc tura ad nɛeddi, akka wen-nniɣ, ad nɛeddi ɣer wid i ɣ-d-yessawlen uqbel, wwin-d ɣef la JSK, ama ɣef le conflit-agi, ama ɣef wayen nniḍen, ad nsel yiwen yiwen deg-sen, xas llan wid i d-yewwin kan akka awal, kan akka d amecṭuḥ, mais ad ten-id-nwali, d nutni i d imezwura, parce que nniɣ-awen la meilleure méthode, ceyyɛet-aɣ-id des messages vocaux, akkagi, nekkni ad ten-nuqem, un message sonore, ad t-enregistrer, ad t-id-ceyyɛeḍ. Nekkni ad t-id-nesɛeddi, akken ça va nous faciliter, ça va nous faciliter un peu les choses. Ad nsel amezwaru i Ɛebdennuṛ, di Tizi Raced, i ɣ-d-yessawel zgelli, ad s-id-nsel i Ɛebdennuṛ d acu i d-yenna. Azul, anwa i d-yessawalen, lɛeslama? Lɛeslama, a Dda Muḥend, nekkni a Dda Muḥend, Tizi Raced, ar tmurt n Tizi Raced, a Dda Muḥend. Lɛeslama-k a Ɛebdennuṛ, amek i tettiliḍ, ça va? Lɛeslama a Dda Muḥend, nekkni ça va a Dda Muḥend, lɛa ça va a Dda Muḥend, mais aql-aɣ a Dda Muḥend, lɛa, ffeɣ leɛqel f lmatch-nni n Kubayla. Aql-aɣ lɛa ffeɣ leɛqel. Texṣer, Allah ɣaleb, comme ça. Lexṣar a Dda Muḥend, Allah ɣaleb, akka, c'est football, c'est du jeu. Nlɛeb ballon, ass-a trebḥeḍ, ass-a txesreḍ, ass-a tferḥeḍ, ass-a tzeɛfeḍ. C'est comme ça. Akka. Ouais. D acu ara d-ternuḍ? Nekkni ɣas la télé i yelɛeb Ccix Mellal, la télé i yelɛeb Jean, qui yeɛǧeb ara Ccix. Deux fois tleɛɛeb di berra, tleɛɛeb aṭas n univers-nni, ilaq ad tleɛɛeb ccɣel, ki d acu bɣa ad Ccix Mellal, ad tleɛɛeb aṭas n univers. Ilaq ad d-yerr la tenue jaune n la JSK, hein? Ad d-yerr la tenue jaune, parce que ɣas la tenue, deux fois nexṣer, di Tunes nexṣer la tenue vert-nni, di Lmeɣreb nexṣer la tenue vert-nni. Safi ur nesɛi ara zzheṛ la tenue. Oui, c'est possible. Ur nesɛi ara zzheṛ, a Dda Muḥend. Ad d-yerr jaune. Mais ouais, ça, Nniɣ-ak, mais balak c'est une superstition kan akka, d-greḍ kan akka, uqerruy. Oh, a Dda Muḥend, nekkni, kra a Dda Muḥend i teɛǧib la couleur jdid. Wallah. La couleur noire. La couleur jaune, hein. Jaune et vert. La couleur vert, Absolument. Ad s-nini, akka tt-id-tenniḍ, inchallah, ad s-id-isel. Ma inchallah, yezga di lṣer, tawan arrac-nni, tawan arrac-nni, tawan. Ah, bah, très bien. Arrac-nni, hada ma muẓer, Allah yezga, Allah yezga, ma Dda Muḥend, ma yella, yezga, ssmana-agi, ma nlɛeb, nlɛeb s jaune. Inchallah, inchallah. Inchallah, ad k-id-isel. Inchallah. Wala f dawli, aqerba ufus n lɛeb, ɛyan, ma ur ẓriɣ acu yellan deg-s. Ẓer les déplacements, xas ad truḥeḍ par avion, ad tbeddleḍ, anda ara tegneḍ, amek ara teṭṭseḍ, amek ara teṭṭseḍ. Hein? Première mi-temps telha. Première mi-temps telha, deuxième mi-temps, akken kan yebda le match, ula Neṣṣa. Problème. Après deuxième mi-temps, ula ḥaǧa. Wallah, akka, tura, akka, la Coupe d'Afrique, yerbeḥ, inchallah, ad nerbeḥ dagi. Inchallah, inchallah. Inchallah, ad nerbeḥ, inchallah, kili menna ad nerbeḥ. Aṭas n lmatch am kma icba, ad nwali. Eh ben, ɛeslama-k. Voilà. Ah, toujours, طبعا, nekkni 31 les matchs. Eh ben, d lɛali, d lɛali, faut soutenir l'équipe, bien sûr. Ṣaḥa, ǧaɛat, wiyaḍ. Merci. Merci beaucoup. Maɛlic. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ɛebdennur. Aya. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci, Muḥend. Aya, ɛla xir. Jaune vert. Très bien. Tanemmirt-ik. Merci, tanemmirt-ik. Inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik. Inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ah, d'accord, Ɛebdennur. Tanemmirt-ik. Merci, a Dda Muḥend. Sawa, a Dda Muḥend. Donc, wagi d Ɛebdennur, Tizi Racid, i d-isawel, yehder-d ɣef le maillot n la JSK i tleɛɛeb. C'est vrai, la couleur-nni tenwulef ara, tazegzawt akkenni. C'est vrai, ilaq. Mačči ḥaca netta i d-ijebden tamsalt-agi, aṭas n wid i d-ijebden ayagi diɣenni, nnan-d ilaq ad tuɣal la JSK la tenue originale-nnes, tinna anda d tawraɣt, tesɛa ayen tazegzaw, ulac fell-as, mais d tawraɣt i d tamezwarut, ilaq ad d-uɣalen la tenue-nni, ur neẓri ara acu ɣef le design-akini i xeyyren akkagi, balak c'est par rapport ar tinna tin ixeddmen les sponsors, neɣ ur neẓri ara, mais l'essentiel, nekkni la JSK, wufqeɣ ayen akka d-yenna Ɛebdennur n Tizi Racid, d lɛali la tenue-nni jaune, c'est l'authenticité n la JSK. Tura ad d-nsel i Aksil, Aksil i d-isawlen di Larebɛa n At Yiraten, ad s-id-nsel d acu i aɣ-d-yenna. Azul a Dda Muḥend, tanemmirt-ik, premièrement, ɣef wayen txedmeḍ, tanemmirt ɣef l'émission-agi-inek. Kini d Aksil si Larebɛa n At Yiraten. Voilà, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan football, yeɛni la JSK. Sincèrement, iḍelli zeɛfeɣ imi xesren, mačči axaṭer xesren, meɛna xaṭer, sincèrement, le Raja, voilà, première mi-temps, ils ont rien fait. Même en deuxième mi-temps, dans tout le match, trois occasions. Snat markant-d, tis tlata yerra-tt l'attaquant-nsen ajdid. Donc, vraiment, zemreɣ ad d-iniɣ contre l'Espérance, souffrit plus que le Raja. Dommage, il y a eu une erreur de Hamroun, la perte de balle, et d acu qui a donné confiance, c'est le Raja. Et après, dominé, la JSK déconcentré. Mais sinon, ad d-iniɣ nekkini, Velud, il a fait un très bon travail, surtout en première mi-temps. Tactiquement, la JSK était supérieure. Tactiquement, je parle. Elle à l'extérieur, c'est sûr, nous avons joué le match nul. Donc, on va pas, c'est nous qui vont ouvrir l'espace parce que Raja prend les espaces. Donc, voilà. Et c'est un peu le manque d'expérience. Ok, il y a un football. Pour moi, mazal espoir, mazal deux matchs à domicile. La JSK ma rebḥen contre la Raja, ad uɣalen 6 points, 6 points. Et l'Espérance, je suis sûr, ad rebḥen dinna à l'extérieur. Et après, la JSK, le match qu'il faut ad rebḥen, c'est l'Espérance. Ma rebḥen les deux matchs à domicile, je suis sûr ad qualifier. Xaṭer après, ad d-igri le jeu entre le Raja et l'Espérance, le dernier match. Nekkni, le Vita Club, ils seront disqualifiés, donc ce ne sera pas un grand problème. Mais après, le Raja et l'Espérance, on va les laisser, nous, qui vont à le match nul. Donc, Radina, qui est la meilleure réponse, les supporters qui de casser la JSK, C'est de remplir le stade, le 10-agi. Il faut remplir le stade Tizi Ouzou, montrer ad d-asen Leqbayel, montrer belli on supporte la JSK et bac ad nerbeḥ le Raja. Et après, daɣen, l'Espérance, la même chose. Et voilà. Ha nwala ass-agi l'USMA, anda llan ijwar-agi n 300, 400 millions, ur xdimen acemma. Donc, c'est un travail. Ok, xuṣṣen cwiya, ad iniɣ l'équipe la JSK txuṣṣ cwiya si le bloc, le milieu à l'attaque. Donc, ils n'arrivent pas à construire le jeu du milieu à l'attaque. C'est la faiblesse. Mais voilà, dans une équipe, toujours, c'est la défense. Donc, mais c'est une assise défensive, l'équipe sait comment défendre. Après, tu reprends le rythme à l'attaque et la construction du jeu. Voilà, donc, on va dire bon courage à Mellal, bon courage à la JSK, kunwi nḥemmel-itt seg wul. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, et bon courage. Tanemmirt-ik a Axel, merci mi d-tessawleḍ. On a fait, c'est un enregistrement sonore i d-iceyyeɛ. D ayen i izemren ad aɣ-ifaciliter, même kunwi ticki ur d-tettaṭṭafem ara ticki ara yili le direct, tzemrem ad tenregistrem message, ad t-tceyyɛem. Umbeɛd nekkni ad t-id-nheggi, ad t-id-nesɛeddi, u ad teslem akk, kul yiwen ad d-yefk tikti-ines. Donc, c'est une manière nniḍen anda d-nesɛeddi un maximum, ticki kul yiwen ad d-iceyyeɛ message-ines. Ma yella wid yebɣan ad yerju alamma iṣaḥ-it-id nnuba imi ara d-yessiwel, ulac fell-as diɣenni. D acu nekkni, ça nous facilite ticki yiwen ad d-iceyyeɛ un message sonore akka d-yewqem. Yella Naṣer, Naṣer iceyyeɛ-aɣ-id un message sonore, alors, mais alors, vraiment, yettɣawal. Sin wawalen, ur yerẓa ara aqerru-is aṭas, mais tanemmirt-ik a Naṣer, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Naṣer. Si Naṣer n Rwiba, lukan ad s-naf xedmen si 10 ans la Champions League, d ayen i yellan kan, s leɛqel kan, tṣeggem. Ad s-id-nɛiwed, axaṭer il est très court le message-ines, mais d lɛali-t, tanemmirt-ik a Naṣer, ɛiwed-as-id. Si Naṣer n Rwiba, lukan ad s-naf xedmen si 10 ans la Champions League, d ayen i yellan kan, s leɛqel kan, tṣeggem. Voilà. C'est clair. Tila wa d-issawlen zgelli, Karim, aṭas i d-newwi awal-agi, mbeɛd enregistré-t, wallah ma ẓriɣ ma yella ad t-id-sɛeddiɣ neɣ xaṭi, yenna-d, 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 ur ẓriɣ ara ma yeẓra belli enregistré-t neɣ xaṭi, mi yecba-d Rebbi, nniɣ-as ad k-enregistrer, mais kukraɣ ma ahat ur yebɣi ara, ma ahat yebɣa kan ad d-yehder yid-i, u xlaṣ, donc, je préfère ad t-ǧǧeɣ i uzekka, ma yebɣa ad t-id-sɛeddiɣ, heggaɣ-d lmessage-nni enregistré, ad d-iɛiwed, ad ay-d-yini, qebleɣ ad d-tesɛeddiḍ l'enregistrement i txedmeḍ. Voilà, donc, tura ad fetḥeɣ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem. D acu ad wen-iniɣ kan, nekkini, il n'est pas question ad nexdem dakini un procès contre tama neɣ tama neɣ ayennat. Yeḍra-d wayen d-yeḍran, c'est dommage, ama d lebɣi d-yeḍra wayenni. C'est vrai, llan wid peut-être ad as-inin nekkini maleɣ ɣer lǧiha neɣ ɣer lǧiha nniḍen. Xaṭi, lḥeqq yiwen kan, lḥeqq yiwen. Nekkini, je trouve un peu incroyable amek des supporters, ma texṣer terbaɛt, ad rẓen ayen, amek i s-qqaren tinna-nni, le grillage, bac ad d-beggnen zzɛaf-nsen, sachant que ayenni ad d-yawi yir leḥwayeǧ i terbaɛt iḥemmlen, akken i d-yeḍra, yessi Rebbi dakini. Tura, même à l'international, à l'international, texṣer la JSK, voilà, umbeɛd ad ruḥen ṣṣaf n yiḍ ɣer yimḍebbren, ad sen-demandin, nekki, ils m'ont pas convaincu, widak i ixedmen l'action-nni. Umbeɛd la réaction n Crif Mellal, tinna ur tezmireḍ ad tkecmeḍ deg winat i la personnalité n bnadem. Yella win, am les Anglais, ils sont, hein, ils sont lents, akka qqaren les British, qqaren-ak, ils sont lents. Ini-as ayen k-iɛeǧben, ad kkatent lbumbat ar rrif-nsen, ur sen-id-tuqiɛ ara. On appelle le flegme britannique. Donc, ṣebren, meɛna ttkalkulin, ad ṣebren, mais mi ara k-id-yerr, belbared akken qqaren s taɛrabt. Llan wiyiḍ, dayen teqseḍ ad d-yernu, ad k-yeqqes yizi d amecṭuḥ, akka d akini, ad k-yeqqes ad tewteḍ. C'est humain, ça se comprend diɣen i tiswiɛin. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ? Ɣef nnṣaf n yiḍ, ad truḥeḍ, ad s-tdemandiḍ des explications i yimḍebber n la JSK, amezwaru n la JSK, balak nneɛtaben, ṛwan, ula d nutni d imezwura, maɛat i iɣaḍ lḥal, ula les supporters, ɣef lexsara i texser la JSK dinna. Donc, nekkini, je suis pas convaincu ayen i d-yeḍran dinna. D acu, la violence-nni ur tt-bɣiɣ ara, ma d tenya tura teḍra-d, il faut tourner la page, il faut passer à autre chose. Voilà. Donc, ad fetḥeɣ tura le micro et je vais l'ouvrir. Ma tebɣam ad tessiwlem, ya meɛna, ad wen-id-iniɣ kan, s tin lisan, s tin lisan. Meḥmud, lɛeslama-k a Meḥmud. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k, ça va? Ça va cwiya a Dda Muḥend Saɛid? Wellah, ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. Atan yeɛṭik ṣṣeḥḥa, atan en forme a Dda Muḥend Saɛid ussan-agi, ɣef tedwilin-agi, ɣef la JSK, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Obligé ad tqableḍ taswiɛt, ah. Bravo. Obligé. Aql-aɣ dakini au service de la bonne cause. La JSK, c'est une bonne cause. Ah, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, hadi hiya. Ihi, amek d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef wayen d-iḍerrun akkit? Wallah, c'est malheureux a Dda Muḥend Saɛid. C'est malheureux. Zik meqqar, zik tili akka les agressions-agi deg tmurt. Mais tura, oui, d berra tmurt, akka txedmem macakil, je trouve pas ça, c'est pas normal a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Tamurt taberranit, ilaq ara yiwen ad ixdem akkenni. Oui. Lɛib daɣen cwiya, xaṭer la JSK, c'est un grand club, a Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, oui. C'est-à-dire, les actes-agi, normalement, c'est l'état, a Dda Muḥend Saɛid, que ce soit la direction, la, les supporters. Oui, oui. Ilha leɛqel d lmeɛqul akken teqqar akka a Dda Muḥend Saɛid. D awal. Donc, la situation-agi, d awal lɛali. Les grands, les sages. Absolument. Tura d les sages a Dda Muḥend Saɛid, au sein de la JSK, wakken, yeɛni, inchallah, ad tkemmel mecwar-is, oui, que ce soit la Ligue des Champions, la championnat. Hada, oui, lekteb a Dda Muḥend Saɛid, ad trebḥeḍ, ad texṣaḍ un seul match, ad dewren fell-ak, ad trebḥeḍ, c'est pas normal. Oui. Ama? Oui, oui. Tura a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad le calme au sein du club. Absolument. Il faut éviter toute sorte de violence, là, d'agression a Dda Muḥend Saɛid. Parce que ça, c'est la JSK a Dda Muḥend Saɛid. La JSK, c'est un club d'amitié, pas mal. Absolument. De paix, c'est-à-dire, là, c'est malheureux a Dda Muḥend Saɛid. Ouais. Ma lehdur, nɛawed ad d-nini a Dda Muḥend Saɛid. Fuk lehdur. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tura a Dda Muḥend Saɛid, wagi, c'est juste un match de football. Donc, mais la JSK, c'est plus qu'un club de football a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Inchallah, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq kul yiwen ad yili responsable n yiman-is. Oui. S'il faut, les supporters, il faut, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad tili comité de supporters. Oui. Pour, c'est-à-dire, organiser les supporters de la JSK. Oui. La direction a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad texdem daɣen ccɣel-is sur le plan administratif, ilaq ad tɣelli, il faut pas tomber dans le jeu daɣen. Oui, oui. Absolument. C'est des professionnels, laisse-les travailler dans la sérénité, dans la tranquillité. Oui. Voilà, c'est ça, zeɛma, a Dda Muḥend Saɛid, ouais, zeɛma, a Dda Muḥend Saɛid, il faut éviter daɣen, a Dda Muḥend Saɛid, qui la presse. Après, ma twala avant le match, les joueurs, on va gagner, on va gagner. Après, fin de compte, tu perds. Oui. Au mieux, c'est-à-dire, après le match. Faut pas que tu parles avant le match. Absolument. Oui, oui. Parce que même à propos de, c'est-à-dire, tu vois, sur le plan supporter, pas mal. Oui, oui. C'est pas bon. C'est-à-dire, ma kan ad tḍemɛeḍ lḥaǧa, après, tu vas pas les réaliser. C'est pas bon. Absolument. Donc, essaye de travailler durant la semaine. Oui. Il faut éviter la presse. Après, ma trebḥeḍ le match, c'est-à-dire, hḍer, hḍer. Absolument. Et l'erreur daɣen a Dda Muḥend Saɛid, c'est que début de championnat. C'est-à-dire, c'est comme annect-agi, Muḥend Saɛid, la tension gar les supporters akked l'administration. Oui, oui. Icbi Rebbi, Dda Muḥend Saɛid, lukan la direction temnen projet kan i d-nnan akken, on va juste continuer le maintien. Ilaq ur ttili akk annect-agi, Dda Muḥend Saɛid. Imi ulac, a Meḥmud, a Meḥmud, i leɛnaya Rebbi. Oui. La direction, il fixe un objectif très haut. Akka. Pour au moins, ad taweḍ cwiya ar zdat. Ma tfiksi akka. Mais rien, ça, c'est pas une science exacte. Kini nekkni, aseggas akka nuɣal champion. C'est légitime. Xas ur tesɛiḍ ara les moyens, c'est un, nuɣal champion. Pourquoi pas ? On va essayer. Lehdur d Dda Muḥend Saɛid. C'est né qu'à 3 ans. Et on va jouer le maintien pour 3 ans, pour fermer l'équipe à 3 ans. Oui. Mais là, Afrique, c'est je vais jouer la Coupe d'Afrique, champion de la Coupe d'Algérie, Dda Muḥend Saɛid. Il faut continuer le projet, il faut pas, akken d-nniɣ, il faut pas ad d-tiniḍ ad rebḥeɣ uqbel ad tɛebbeḍ timlilit. Voilà, la moitié de saison, après, tu vas tracer l'objectif. Comme l'année passée, il a fait très bien, Dda Muḥend Saɛid. On joue le maintien, mais tu sais que tu as les premiers rôles. Oui. Mais toujours, correct, on le maintien. C'est pour cela que l'équipe s'avance. Ben oui. Mačči kečč ad tqaseḍ direct, ad tɛebbeḍ champion, ça veut dire que tu vas mettre la pression à l'équipe, Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, oui. Lukan ikemmel kan ayagi, ɣas netta iswi-s le championnat, mais sinon, voilà, même les autres équipes, xedmeḍ la pression, même les autres équipes, ur tleɛɛbent ara en force. Sinon, voilà, la JSK tleɛɛeb kan le maintien. Oui, oui. Fehmeḍ? C'est-à-dire, il faut que continuer la ligne droite. Voilà, 3 ans, nleɛɛeb le maintien. Ɣas classé deuxième, troisième, toujours, je vais jouer le maintien. Oui. C'est ça, Dda Muḥend Saɛid. Wa ncallah, Dda Muḥend Saɛid, ad d-teɣli lehna s la JSK. Wa ncallah, tamlilit contre Raja, on va gagner pour, c'est-à-dire, pour la JSK. Et pour les supporters de la JSK. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid, wa tanemmirt tameqqrant ɣef temlilit-agi. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup, a Meḥmud, imi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà. Yebqa ɛla xir. Voilà. Donc, akkagi, Meḥmud, au suivant. Allô, allô, allô. Allô, msal lxir, a Dda Muḥend Saɛid. Msal lxir, lɛeslama-k, ça va? Ça va, kan, Rebbi keččini, ça va? Ça va, lḥemdullah. Aniwa i d-isawalen? Ɛebdelḥaq. D Ɛebdelḥaq, si Paris. Ɛebdelḥaq di Paris. Lɛeslama-k. Acḥal ayagi ur nessawel ara. Oui, oui, oui. Ass-agi, nniɣ-as wallah ad d-ssiwleɣ, ad qeṣṣreɣ yid-wen cwiya. Aba, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Voilà. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Nehder cwiya f le niveau de notre football en général. Le football, Lezzayer, de toute façon, nekkni la JSK, il faut pas voir, mettre la barre très haute. Ça veut dire, c'est bien d'être ambitieux, de promettre, c'est bien. Mais, à mon avis, à mon avis, cette année, quand on dit des choses, on espère toujours d'être au podium. Ad nini au podium. Comme ça, l'année prochaine, elle lève la Coupe d'Afrique. Ça, c'est la première participation. Depuis 9 ans, il y a 10 ans, on n'a pas participé à la Ligue des champions africains. Mais c'est une première, la première fois, c'est une expérience. L'expérience ne veut pas dire on n'aura pas les chances de passer, parce que toujours, les chances, ils sont intactes. Mais notre objectif, notre premier objectif, au podium, parmi les trois pour jouer l'année prochaine aussi la Ligue des Champions. Oui. Oui. Et si la Coupe d'Algérie, ad d-tas, merḥba yes-s. Oui. La Coupe de la Ligue des Champions, c'est des bonus. Si on fait des bons résultats, ça fait des, mais qui qqaren, ad tawi les joueurs l'expérience. Oui. Comme ça, ils vont être armés par la suite, ils vont prendre l'expérience. Et les supporters, c'est vrai, c'est légitime. Bɣun ad walin l'équipe-nsen, l'équipe-nneɣ, toujours au sommet, toujours les victoires, les victoires. Ha, fehmeḍ? Oui, absolument. Et nekkni tura, on n'a jamais accepté la défaite. Il faut accepter la défaite. C'est ça le problème des supporters. Absolument. En plus, nekkini, pour moi, j'ai tout analysé, j'ai tout vu, tout le groupe de la JSK. Ouais, ouais. On dit le groupe des morts, ça veut dire, ouais. Eh ben, si je les mets dans le même niveau, presque les mêmes. Oui. Parce que quand tu mets un schéma tactique sur place, la première mi-temps qu'ils ont mis la JSK, eh ben, mais isem-is Raja, elle n'a pas fait quelque chose d'énorme, première mi-temps. En réalité, ur xedmen ara quelque chose. Nekkni deuxième mi-temps, parce que la frilosité, parce qu'il a changé le schéma, ça veut dire la frilosité. Au niveau attaque, ils étaient frileux. Ttuggaden, parce que ad ffɣen la JSK, les contre-attaques de la JSK, défense pour jouer derrière, akkagi, de mettre un joueur ou bien deux joueurs, et derrière, ad ɣelqen irkelli, et d'attendre les contre-attaques. Les contre-attaques, il manque déjà de quelques joueurs. Haddadi, par exemple, mais c'est pas l'attaque ni forte, attaque précipitation, précis, bac ad xemmen vraiment. C'est frileux. Mais malgré tout, c'est une faute. Ça arrive. Xedmen une faute, ils ont encaissé le but. Mais le problème qui est dommage, dommage. Oui. J'ai remarqué la JSK, dès qu'elle encaisse un but, dès qu'elle encaisse un but, dayen, ad dérégler complètement. C'est pas grave, c'est l'expérience, c'est la pression, on peut dire toutes les choses sur le club, ça veut dire les 11. Mais il faut accepter, il faut pas se déconcentrer. Nekkni, quand ils sont, l'entraîneur asen-yefka une mission. Voilà la tactique que vous allez appliquer sur le terrain. Oui. Et finalement, ça a réussi. La première mi-temps, ils ont appliqué la tactique de l'entraîneur. Oui. Hormis l'attaque, ad sgabbaren. Mais deuxième mi-temps, il y a toujours un flottement, un flottement qui, une erreur, ça arrive, mais soudainement déréglé avec la pression, le public, donné. C'est pas grave. Mais tout est possible di Tizi Ouzou. Absolument. Nekkni daɣen, on a des supporters. On va leur mettre la pression. Deuxièmement, il est là, avec l'expérience de Tunisie. Qu'est-ce qu'ils ont fait, l'Espérance de Tunisie, Raja? Rien. Mais c'était pas, msakit disposés, ils ont encaissé des buts. Ils auraient pu faire quelque chose. J'ai vu d'autres buts à club. Qɛed amikru-inek, qɛed amikru-inek, tbeddleḍ amikru-inek. Qqim ar umikru-inek. Ah, oui, oui. Attends. Vita Club. Ils ont fait match, ils ont fait match nul en Espérance. Ur k-nsell ara mliḥ. Match nul. Ur k-nsell ara mliḥ. Ilaq ad txedmeḍ iman-ik, ma tebɣiḍ ad k-id-nesɛeddi vidéo, ilaq ad txedmeḍ iman-ik arma tura tfukeḍ la communication-inek. Voilà. Nniɣ-ak. Kemmel awal-ik. Nniɣ-ak. Voilà. Nniɣ-ak Vita Club. Iḍelli xedmen match nul di Tunes, d l'Espérance. Pourtant, l'Espérance de Vita Club. Nerbeḥ-iten di Tizi Ouzou. Nerbeḥ-iten di Tizi Ouzou avec l'art et la manière. Ils étaient bien en place, ils ont bien donné. Et on a eu les 3 points. Et pourquoi les Tunisiens, ils n'ont pas eu les 3 points? Tu vois la différence? Il n'y a pas beaucoup de différence. Il n'y a pas beaucoup de niveau avec l'Espérance de tenant de titre deux fois. Mais oui, je suis d'accord, le palmarès. Mais maintenant, le football africain en général, Maghreb, Afrique du Nord, c'est fini maintenant. C'est que maintenant, tu as le bon encadrement, préparation physique, athlétique, tactique et tout, un bon encadrement et avec les moyens, eh ben, hormis, bon, des fois, on est pénalisé, par exemple, en Afrique, nessen, par exemple, l'arbitrage, zik. Mais hier, il y avait, avant-hier, il y avait l'arbitrage, l'Égyptien, il était bon, par exemple. Correct, oui, oui, correct, complètement. Un bon arbitre, première mi-temps, chapeau. Un bon arbitre, il était équitable. Mais on se pose la question, tout est possible. Nekkni ad d-asen ar Tizi Ouzou. Les Marocains, s'ils vont pas bouleverser, ils vont pas être perturbés avec les événements, tout ça, la pression de Tizi Ouzou et tout, soutenir votre équipe. Nekkni aql-aɣ dagi di Fransa, on soutient à fond. Des fois, ttwaliɣ ttxiqiɣ. Ttxiqiɣ, qqareɣ-ak, laissez les jeunes progresser, laissez les joueurs progresser. Un joueur professionnel, les meilleurs joueurs du monde, il peut rater un penalty, il peut rater un but, les bois vides, il peut louper un but, pourtant des bois. Tanemmirt-ik a Ɛebdelḥaq. Tanemmirt-ik. Manya. Asmeḥ-iyi, Dda Muḥend, mais nekkini, on est fervent de l'équipe de la JSK. Mais les petites futilités-agi, les supporters, qu'ils soient exemplaires. Les supporters, ils doivent être exemplaires. Quand on aime notre équipe, notre amour de l'équipe de la JSK. Tanemmirt-ik. Nniɣ-ak tura nɛedda ar wiyaḍ, mačči d kečč kan ara ihedṛen. Vous avez fait presque 10 minutes. 10 dqayeq. Allez, ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik. Merci Ɛebdelḥaq. Ceggɛeɣ-ak une vidéo à l'époque contre Raja. Eh ben, ceggɛeɣ-d vidéo ɣef lḥala, ɣef amek i ttɛicen Leqbayel dinna i Paris. Ceggɛet-aɣ-id, mada bina ɣ-id-ceyyɛem, ad tent-diffuser Kabylie News Télévision. Il faut envoyer sur la vie de tous les jours, sur des événements, akkagi. Mreḥba. Voilà, ceggɛeɣ-d yiwet tura kan, à l'époque, bon, on peut la trouver comme ça. À l'époque, la JSK, Yassef, tout ça. Contre Raja, des 5 juillet, 3-1. Non, mais la vidéo-inek, a Rachid, la vidéo-inek, ur yettawi ara ad télécharger quelque part, ad tt-id-tceggɛeḍ. La, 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 mais bon, c'est des choses, des souvenirs, ça fait plaisir. Tanemmirt a Ɛebdelḥaq, wellah ad ttwaliɣ dihin, des dizaines i yettrajun ad d-ɛeddin. Tanemmirt. Il faut rester un supporter. Tanemmirt. Tanemmirt a Ɛebdelḥaq. Merci. Bonne émission. Tu as fait 10 minutes. 10 minutes i txedmeḍ. Voilà. Ad nɛeddi ar wiyaḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà. Bezzaf, 10 minutes, c'est trop. Normalement, 5 minutes maximum. Azul. Allô. Azul, oui, lɛeslama. Axir a Dda Muḥ. Axir, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Yusef si Paris, sɛiɣ ur d-sawaleɣ ara. Yusef, lɛeslama-k a Yusef, ça va? Ça va, Dda Muḥ, ça va, ṣṣeḥḥa, ça va. Ça va. Aql-aɣ, voilà. Alḥemdulillah, nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Ma d ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ nesqerdic, nesqerdic tilufa. Ad d-yefk Rebbi ttawil akk sufra, ncallah. Voilà. Teẓriḍ d acu i d asqerdec? Asqerdec, bien sûr, fehmeɣ asqerdec, yeɛni. Teẓriḍ amek i sqerdicen neɣ xaṭi? Acu k-yura amek i yesqerdec a Dda Muḥ? Asqerdec, ad txeddmeḍ akka, ad tekkseḍ ayen, ma teffeɣ-d taḍuṭ d tazedgant. Ad tesqaɛideḍ, ad tuqameḍ, ad tessufɣeḍ taḍuṭ d tazedgant. Qqaren-as asqerdec. Donc lhedra, awi-d, awi-d, dayma nessufeɣ-d kac ḥaǧa yelhan, ncallah. Voilà. Ncallah, ncallah a Dda Muḥ. Voilà. Tura acu ad d-bduɣ akka a Dda Muḥ, ayen i yeḍran akken tura, zedwli, iḍelli di Lmerruk, de toute façon. Amek i qqaren akken, nekkini je le condamne. Je le condamne, qqaren akken, d lɛib, de toute façon d lɛib, cci-agi yeqqar yettwaxdem. Ma txeẓreḍ, après, acu k-yura, acu yeqqar akka, les supporters, non. Acu ara yawin? Asupporter ad yerreklami, ad icennef, ad iɛeggeḍ daxel stade, d asupporter, ad yettzeɛɛef ayen akk iɣaci, tergamen akk iɣaci, jusqu'à daxel stade. Acu ara k-yawin asupporter ad iruḥ ama d l'hôtel? Oui, oui. D acu ara k-yawin? Safi tcerciyeḍ. Oui, oui. Safi, ifuk lmatch daxel stade, tɛeggḍem, tsebbiyem, neɣ ẓer acu txedmem, ad yaɛin Rebbi, ad isahel Rebbi, teffɣem-tt-id, kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is. Mais bac ad ternuḍ l'équipe, ad s-tebɛeḍ les dirigeants, l'équipe, les joueurs, tebɛeḍ armi d l'hôtel, Ça veut dire tcerciḍ, ça veut dire kečč tettḥewwiseḍ ɣef ccwal. Akka, nekkini, point de vue nekkini, point de vue nekkini, les supporters ɣelṭen. Ur ilaq ara ad xedmen akken. Après, tugra-d la réaction si Crif, sya akka d-yas-d-iliɣ, tenna-d awayni, chaque yiwen la personnalité-inek, yiwen yezmer ad yexẓer, ad yeqqim imeẓẓuɣen-is, yiwen yezmer ad d-yeripundi, yiwen yezmer ad iṣubb ar ɣur-sen, chaque yiwen amek le moment-nni, wacu iḥekmen iman-is, wacu, le moment-nni ur teẓriḍ acu ara txedmeḍ, absolument, deg umḍiq-nni, ur zemreɣ ad k-iniɣ, alukan d nekk ur ttṣubbuɣ ara, mais alukan ad d-teḍru nekkini, ass-nni ahat ad ṣubbeɣ. Ad tt-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ad tt-id-iniɣ c'est une blague. Nekkini. Mais vraiment, qrib ad ṭṭerḍqeɣ ayen. Ma d win imi zemreɣ, wellah ad t-kesleɣ. Ma d win umi zmireɣ ara ad susmeɣ, axaṭer maca ad ikemmel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, mi ara ṭṭerḍqeɣ, mi ttaṭṭafeɣ iman-iw, ttaṭṭafeɣ iman-iw, wellah ar ṣebbreɣ. Wellah nekk personnellement ar ṣebbreɣ. Wellah acḥal d yiwen ad yi-d-yini yir awal akkagi, ad s-iniɣ yezmer-ak Rebbi u xlaṣ. Hada ma kan. Ad s-iniɣ yezmer-ak Rebbi, ǧǧiɣ-k i Rebbi. Umbeɛd, netta ara yeẓren d acu ara yexdem Rebbi deg-s. C'est comme ça, nekk akka i xeddmeɣ. Bon, dans mon éducation, akka i xeddmeɣ. Acḥal d yiwen ad s-iniɣ ǧǧiɣ-k i Rebbi, wekkleɣ-ak Rebbi. Akka i neqqar, nekk Iqbaylen-nneɣ akka i d-qqaren. Qqaren-ak, ur ttɛanad ara amejhul. Amejhul, ma twalaḍ yiwen yejhel, il est prêt ar usefsed, ar winat, ur ttɛanad ara. Wekkel-as Rebbi, tewteḍ ɛeddi. Hada ma kan. Akka i ɣ-rebban imezwura, c'est comme ça. Voilà, imawlan-nneɣ akka i ɣ-rebban. Qqaren-ak ur ttɛanad ara amejhul. D ṣṣeḥ, mais awufan a Rebbi, awufan a Rebbi, les supporters Dda Muḥ ur ttruḥun ara dinna, xaṭi. Acu ara ten-yawin am ma d l'hôtel, c'est une provocation. Ur ttruḥun ara. Nekkini ad sɣelṭeɣ les supporters. Akka, après, Mellal irépond, neɣ ad d-irépond, ana, chaque yiwen la personnalité, c'est le moment-nni, voilà. Le caractère-ines, amek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Après, ma d ḥaǧa football, Mellal ur wen-d-yenni ara ad awiɣ la Coupe d'Afrique. Yenna-yawen but-nneɣ, i ɣ-d-yenna, yenna-d le but-nneɣ d les poules. C'est-à-dire, yekcem les poules, le but, il est obtenu. Absolument. C'est bon. Wagi d-yerrun akk tura, c'est un bonus, de l'expérience, d zzayed, d zzayed i le club. Akka i xaṭi. Même le club, il va gagner sur le plan financier. Même sur le plan financier, le club, il va gagner. Imi yewweḍ les poules, chaque étape, rebḥen idrimen. C'est bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Après, sur le niveau national, wayen akka nleɛb championnat, ar tfak championnat, ḥaseb-it. Ini-as ur tewwiḍ ara championnat. Ar tfak championnat. Ini-ak ala wa n titre aseggas-agi, il y a la Coupe d'Algérie, il y a un championnat. Anef-as ad kemmlen ar tfak championnat, ma wwin-d la coupe, neɣ ur d-wwin ara, après hedṛet-d. Mais la Coupe d'Afrique, ur d-yenni ara ad tt-awiɣ, ini-ak leɛbeɣ ɣef les poules, yekcem les poules, c'est un bénéfice tura. Yexṣer, yerbeḥ, ur d-yewwi ara, yewwi-d, c'est un bénéfice normalement. Lɣaci ur ttɛeggiḍen ara annect-nni kamel. Oui, oui. Parce que ur d-yenni ara si Crif, ur d-yenni, yiwen am nekk tabaɛ abalu, tabaɛ JSK, ur d-yenni ara Crif, ur d-yenni ara Crif ad awiɣ championnat ligue, yenna-yak le but-nneɣ d les poules. Les poules kecment-tent, yenna-yak kulci le bénéfice. Absolument. D le bénéfice. Ɛni, ad d-nini ad nawi la Ligue des Champions, aql-aɣ nleɛɛeb Ligue, déjà, annect-nni déjà aql-aɣ nleɛɛeb, déjà, yiwet lḥaǧa, nuɣal-d la Coupe d'Afrique, ça fait des années ur nleɛɛib ara la Coupe d'Afrique. Aql-aɣ nuɣal-d la Coupe d'Afrique. Deuxième, aql-aɣ nɣi di le groupe, les calibres, Allah ibarek, les grands clubs, les grands clubs africains. Déjà, ma twalaḍ akken cwiya, kra n les matchs nleɛɛeb akken, invita club-nni, yefka-d cwiya udem contre l'Espérance Tunisie, yefka-d cwiya udem, xas akka acḥal i nleɛɛeb ara, la jeunesse, yefka-d cwiya udem. Iḍelli contre Raja, c'est un match autre, ur llan ara deg wass-nsen, ixesren, c'est bon, wagi le football, hein. Absolument. Wagi le football, normalement d aceqqar, aceqqar, mazal iqabel, mazal iqabel wabel, ad tijhid, ad tesɛu joueur, ad tesɛu l'expérience. Diri-tt la connexion. Mais ur d-yenni ara. La connexion-inek diri-tt. Truḥ la connexion-inek. Mais ur d-yenni ara ad nawi la Ligue des Champions. Ur d-yenni ara. Après, de toute façon, inchallah, ad d-uɣalen lecɣal, inchallah, les supporters ad d-ɛeqlen. Inchallah, anef-asen, as-naf-in imḍebbren-agi ad xedmen tazmert-nsen, xaṭer xedmen tazmert-nsen, ilaq ad terreḍ iman-ik deg umḍiq-nsen. Ruḥ awi-d adrim, ruḥ awi-d, fru-d aproblème-agi, ruḥ d usupporter-agi, ruḥ heggi-d imaki, ruḥ heggi-d lqecc. Ça vaut le coup, mačči d aqbuc i d-iqqaren. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wiyiḍ, i leɛnaya-k, ur nettɛeṭṭil ara, aṭas i yettraǧun ad d-siwlen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, beslama. Ṣaḥa, aya, bqa ɛla xir. Merci. 7 dqayeq. Donc, au suivant, au suivant. 7 dqayeq. Allô. Allô, مساء الخير. مساء الخير، العسلامة. الله يسلمك. C'est la première fois nsiwel-d, Ɛin Benyan, Youville. العسلامة, Ɛin Benyan, العسلامة, ça va? Voilà. Fi Ɛin Benyan, c'est les supporters n ṣṣeḥ n JSK. Am ṣḥab Tizi Uzzu neɣ kter. Bien sûr, pourquoi pas, bien sûr. Nekkini iɣaḍ-iyi lḥal f la vidéo-nni d-yexdem l'ancien président. Chaque fois ara tt-id-yexdem, ad tili lḥaǧa deg JSK. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur d-rren ara ayen. Ma f kif ara d-tawiḍ, axir ur d-ttawi ara. Ma i d-tjebdeḍ tiḥcifin nniḍen n zik, ala, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Xaṭi. Ma llan ad ǧǧen kan ad yexdem. Voilà. Parce que le club JSK, il est visé cette année. Voilà. Ad ǧǧen ad yexdem, u les supporters, oui, voilà, les supporters n la JSK, qui se met à côté. Ad qqimen deg yexxamen-nsen. Oui. Voilà. Eh ben, merci, à la prochaine. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ttsellimeɣ f aytmaten-nneɣ akk dinna Ɛin Benyan. Ɛin Benyan, Youville. Les supporters n JSK akk dinna. Voilà, c'est pas des supporters de Facebook, c'est des vrais supporters. Vrais supporters. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya. Bqa ɛla xir. Slama. Voilà. Azul. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Rabaḥ si Paris. Rabaḥ si Paris. Lɛeslama-k a Rabaḥ, ça va? Wallah, lḥemdullah. I kunwi, ça va? Ça va, aql-aɣ cwiya, cwiya. Wallah, ad kecmeɣ s axxam, ceɛleɣ dik tilifun, ara d-yid-k. Direct. Bɣiɣ ad xedmeɣ un petit commentaire ɣef wayen yeḍran di Lmerruk. Oui. Wallah, ara yiwet yiwet, yeɛni d lɛib ameqqran. Oui. D lɛib ameqqran deg tmurt n lberrani yeḍra wannect-a. Normalement, les dirigeants, le président JSK, les supporters, malgré tout, ad k-yessusef, ad k-yergem, ad k-yessexṣer imeslayen, il reste toujours un supporter. Il faut pas ad s-répondre s la violence. Tura, attan deg tmurt n lberrani, il est. I leɛnaya-k, tesliḍ d acu i d-yenna l'avocat le club, tesliḍ neɣ tkecmeḍ kan, ad d-truḥeḍ ad d-tawiḍ akka, ad tesḍelmeḍ ayen kan akka, mebla ma teẓriḍ akk qu'est-ce qui s'est passé? Non, sḍelmeɣ-ak, d lɛib ayen yeḍran. Amek d lɛib? Af anwi d lɛib? Af anwi d lɛib? Af win yettewten neɣ af win yewten? Anwi yewten, anwi yettewten? Ur tefhimeḍ ara, d lɛib fell-aneɣ akk, am win yewten, am win i yettewten, d lɛib fell-aneɣ. Mais amek i qqaren s taɛrabt? Qqaren win yebdan iḍelmen. Tfehmeḍ ara, xaṭer normalement deg tmurt lberrani ilaq ara yeḍru wannect-a. Bien sûr, ilaq ara ad yeḍru. Ur nebɣi ara akk les violences ad tili, mais ticki yeḍlem yiwen, yeḍlem yiwen. Yettbin. Asmi agrisi nemlal deg lbiru n JSK, on a dénoncé belli ilaq ara xedmen annect-a n la violence, ilaq ara. Tura, yella un clan. Willa wigad ay yettsabuṭin. Ruḥen ar Lmerruk di 15 n yiseggasen, yella l'avocat-nni, nesla acu d-yenna. Eh ben voilà. Awer yufan a Dda Muḥ, aql-ik meqqreḍ fell-i tezga baba. Oui. Un président de club. Un président, malgré ayen as-d-inin akk, ad t-neɛlen, ad t-regmen, ad t-ssusfen, ilaq ad yeqqim dima zeddig, ilaq ara yessekcem iman-is deg umennuɣ, deg abunyiw, ilaq ara akk ad yili wannect. Allah, Allah. Ilaq ad yili sage. Un président ilaq ad yili sage. Kif ad k-iniɣ, ma ayen yexdem Ccif Mellal, mi d-yeffeɣ, yettazzal deg ubrid, c'est pas bien l'image n JSK. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tenniḍ-d awal-ik. Aya, ad nɛeddi ar wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Tenniḍ-d awal-ik. Aya, beslama. Ṣaḥa. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, anwa nniḍen, wi bɣan ad d-yawi awal. Aya. Aya, neɣ nfak l'émission, on arrête. Arezqi. Azul ay Arezqi. Aslama a Dda Muḥ, aslama-inek. Amek i tettiliḍ, ça va? Labas, ça va. Wallah, ça va, lḥemdullah. Allah, a sidi, A sidi, terwiḍ azemmur, ah? Twalaḍ, twalaḍ dinna-tni, ah? Twalaḍ la vidéo-nni? Wallah. Awa, tura kul ṣṣbeḥ ttwaliɣ. Ah, nruḥ ad d-nekkes. Awa, chaque matin ttwaliɣ. Azekka ad nruḥ ad d-nekkes. Normal. Voilà. Ça va, sidi, labas, ça va. Ça va. Asma, asma. Oui, oui. Tineggura-agi texṣer JSK. Oui. Tineggura-agi, wallah, ma teqqim, ma yeqqim ccɛeb n JSK. Acuɣer? Acuɣer? Les supporters-agi, dayen. Ɛeddan akkin. Yeqqim ubalun yeṭṭef-it, yeṭṭef-it ṣṣḥab berra, dayen. Dayen. Yeqqim ara ubalun, la ma yeqqim. Oui, oui. Oui. Mi nuɣal nettbehdil i tmura n medden da, dayen. Vraiment. Oui. Dayen. Ur teqqim, wallah ma teqqim JSK. Dayen. Ar 60% les supporters ar tura ma ttruḥun ar stade. Oui. Widak iḥemmlen JSK. Wallah, ar qlil, waqila waḥed 20%. Oui. Ama dayen, yeṭṭef-itt, ṭṭfen ṣṣḥab n berra, les supporters dɣa dayen, truḥ. Oui. Ama balun-nni mazal-ak trois matchs. I mbeɛd mi txesreḍ, d problème. Mačči d problème. Mazal-ak trois matchs dagi, mazal-ak trois matchs. Tu peux qualifier facilement. Absolument. Ad trebḥeḍ deux matchs, ad truḥeḍ ar tmurt iberkan, ad tawiḍ un point, dernier match, teqqar-ak dayen. Tselkeḍ. D awal lɛali. Nuni 3-0 nɣan-ten, ẓedmen ar l'hôtel akka. Ati akken i xedmen medden. Ati. Leɛǧayeb. Qqim ara JSK. La ad tsetḥiḍ, ad tsetḥiḍ tura ad tehḍeḍ fell-as. D lɛib. Zik kkat lemsel s JSK. Zik cfiɣ. Oui. Tfehmeḍ? Oui, oui. Allah, s lemsel, anda teẓriḍ, ad s-tiniḍ, dir kima daru JSK, dir kima daru JSK. Oui. Kas qqaren Iɛraben. Oui. Tura la ttaḍsan fell-aneɣ. Oui. Ay, 10 lɛibad, 10 lɛibad, ula Leqbayel-nneɣ, dayen tura. Kan nekkini, wallah, ad ten-kkateɣ, ḥaca ma ttraḥ. Oui. Yerḥem baba-k. D lɛib. 2-0, c'est d problème, waki. Mačči d problème. C'est malheureux. On est bien classé championnat. Deux matchs retard. Ad nerbeḥ, ad nuɣal les trois points, les trois premiers. Mazal le retour, mazal la coupe, mazal champion d'Afrique, mazal trois matchs. Mazal, non, non, bɣan akka, akka. Absolument. D lɛib, d lɛib, d lɛib. Ça, yalla, ar tineggura-agi dayen kerheɣ-tt irkul, dayen. Ya, ya, ya. Dayen, dayen, dayen. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Bona, irkul. Kul sman, kul ma telɛeb JSK, ilaq ad tesfeḍ taɛebbuḍt-ik. Akka xedmen les supporters. Mačči d acu ara xedmen les joueurs. C'est vrai. Wallah, wallah, a ɛemmi Muḥend, asma telɛeb JSK, ad tesfeḍ taɛebbuḍt-ik. D acu n tussiɣt ara d-yeḍrun ar les supporters? C'est pas vrai, c'est pas normal. Ilaq ad tesfeḍ taɛebbuḍt-ik. Oui. Acu ḥeckul ara d-awin. Oui, c'est malheureux. Dayen. Ḍaruni ddisi. Win as-iniɣ, tura, a tineggura-agi, ad nreggel. Win i yessnen Ḥmed JSK, ad nerwel fell-as. Oui. Ḍar akka, ḍar tura. D lɛib. Non, c'est malheureux. D lɛib, d lɛib. Acu xedmen? Les supporters-agi, Allah, d lɛib fell-as. Oui, oui. Allah, ma akka xedmen irgazen. Bien sûr. Ilaq ara. A Rebbi. Aca, ba d-yehdu ɣer ubrid lxir. Ncallah, ncallah, d ayen nettmenni. Tanemmirt-ik. Tanemmirt ay Arezqi. Ṣbaḥ ɛla xir. Merci. Beslama ay Arezqi. Bonne nuit. Asawaḍ ɣur-wen. Ṣeddiq. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k a Ṣeddiq, ça va? Lɛeslama-k, meɛna d Samir, mačči d Ṣeddiq. Sami, Sami, ttwaliɣ Ṣadduq. Anwa, d Samir. Lɛeslama-k a Samir, ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥend, ça va? Amek yettili uɣrib akkit dinna ɣur-wen? Wallah, ar ngerrez a Dda Muḥend, aql-aɣ cwiya, cwiya. Aba, lḥemdullah, lḥemdullah. Akken, Rebbi, i keččini, ça va? Ça va, aql-aɣ globalement, c'est acceptable. Voilà. Ah, dɣa, lḥemdullah, c'est l'essentiel. A Dda Muḥend. Oui. Yiwwas imxalaf, imxaṣam yiwen lɛerc. Alors ruḥen-d ad awin Yusef Uqasi, ad sen-ifru problème. Asmi yewweḍ ar dinna Yusef Uqasi, akken kan, c'est-à-dire, tedmari l'audience, nnejmaɛ ugraw-nni, ad commence tanziḍ, wa yettcerrig, wa yettxiḍi. Oui, oui. Dɣa yenna-yas: "A weddi, si vous me permettez, ad d-iniɣ awal." Nnan-as: "Ini-t-id." Yenna-yas: "Ad inɛel Rebbi iɣezzfanen. Ad inɛel Rebbi iwezzlanen. Ad inɛel Rebbi iberkanen." Oui, oui. Alors, c'est tout le monde qui s'est acharné sur le monsieur-agi, amek iruḥ-d ad ɣ-ifru tamsalt, netta ara ɣ-d-ittnɛal. Inɛel-d akk. Oui. Ah. Alors, demandin-as les explications, nnan-as: "Amek akkagi, aql-ak tneɛleḍ pratiquement tout le monde." Tout le monde dagini. Yenna-yas: "A wlidi, ulac wi d-neɛleɣ." Yenna-yas: "Neɛleɣ-d iɣezzfanen." Yenna-yas: "Iɣezzfanen d igad yessiɣzifen awal. C'est-à-dire, ad tili temsalt d ulac, nutni ad tt-développer, ad tt-rren c'est un conflit." Absolument. Neɛleɣ-d iwezzlanen, iwezzlanen, réellement, mačči d widak i d-ittawin la véritable histoire, d widak-nni kan ara d-yawin i tcebbubt. Kan ka ciṭuḥ. Yenna-yas ma yella d iberkanen, yenna-yas neɛleɣ-d iberkanen n wul. Oui. Barakallahu fik. Rnu-as a Dda Muḥend, j'interpelle akk lɣaci-agi d-ismeḥsisen. Oui. Même, c'est-à-dire, c'est quelque chose même pour se cultiver de la loi. Oui. J'interpelle tout le monde à lire les articles 39, 40, 41, 42 du code pénal algérien. Le motif-nsen ihedder ɣef la légitimité de défense. Oui, oui. Donc, lukan ad t-nɣer a Dda Muḥend, yezmer lḥal ad nernu ad nefhem xilla n temsal balak nella ur tent-nefhim ara zik. Wallah, voilà. Akkagi a Dda Muḥend? Tzemreḍ ad ɣ-tent-id-tiniḍ? Anɛam? Tzemreḍ ad ɣ-tent-id-tiniḍ? L'article 39, 40, 41, 42 di le code pénal ihedder-d ɣef la légitimité de défense. Oui, oui. S taɛrabt qqaren-as الأفعال التي سمح بها القانون. Oui, oui. Ad nruḥ ɣer Dda Muḥend, parce que yella ccerṭ ayen umi qqaren lqanun n lluzum, on était acquitté. Ad nruḥ akken regmeɣ, akken neɛdeɣ par légitimité de défense, tu ouvres le droit, ad yi-d-terreḍ, wa yi-d-tneɛleḍ, wa yi-d-tsebbleḍ. Oui, oui. C'est-à-dire réellement, le contenu-nsen a Dda Muḥend, c'est vaste. Lukan ad tinterprétiḍ réellement les quatre articles-agi, tzemreḍ ad tessufɣeḍ deg-sen taktabt. Voilà. Donc, c'est pour ça que d-nniɣ a Dda Muḥend, j'interpelle tout le monde à lire les quatre articles-agi. Yezmer lḥal ad changin l'idée ɣef xilla lecɣal nniḍen bac ur d-qqareɣ ara autre chose. Fehmeɣ, fehmeɣ. Sinon, autrement dit, a Dda Muḥend, je tiens diɣen, lukan d lebɣi deg-s ad d-zwireɣ, je tiens à remercier la JSK, s les joueurs, s les remplaçants, s le staff médical, s le staff technique, par rapport à le match, par rapport à l'effort xedmen au moins di la rencontre-nni contre Raja. Absolument. U barakallahu fik a Dda Muḥend, tanemmirt. Abrid i wiyaḍ uxra. Tanemmirt-ik a Samir, awal i d-tawiḍ daymen yewzen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. C'est à méditer, akked Samir dayen yecbeḥ. Azul. Allô? Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Azul a ɛemmi Muḥ, azul akk wid i d-ismeḥsen. Lɛeslama-k. Kini bɣiɣ ad d-iniɣ, franchement, ad d-greɣ tiɣri-inu, déjà, wid iḥemmlen la JSK, dɣa d ṣṣeḥ. Oui. Tma wid iḥemmlen Imaziɣen, imesdurar, ur ilaq ara ad tabaɛen les pages-agi. Ilaq ad tabaɛen. Ilaq ad tabaɛen la JSK. Ilaq ad ḥemmlen la JSK, ur ḥemmlen ara la personne. Absolument. Les pages-agi ur ilaq ara ad t-tabaɛen, neɣ ad s-tegren tamawt, neɣ ad t-ttxezziren, parce que ula ta di leṣlaḥ, la la JSK, la nekkni i iḥemmlen la JSK. U Monsieur Mellal, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, ur Ur mérite ara ad tregmeḍ. Franchement, nekkini aql-i ttɛiceɣ di lɣerba am netta. Absolument. Oui. Ttɛiceɣ di lɣerba am netta, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ayen akka i yexdem, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ tawacult-iw, neɣ arraw-iw, neɣ tameṭṭut-iw, ad nruḥ ad tferreǧ JSK. Netta iruḥen ar dinna, yeǧǧa tawacult-is, iruḥen yeṭṭef la JSK. Absolument. Donc, ilaq Leqbayel ad terren, akk wid iḥemmlen la JSK, mačči ad d-iniɣ Leqbayel. Izzayriyen, Imaziɣen i iḥemmlen la JSK, di 48 wilaya, ilaq ara ad smeḥsisen i wigini i yebɣan ad hudden JSK, ad ɣḍin JSK, nekkni JSK-agini, d tagi kan i nesɛa. Absolument. Voilà. Parce que c'est un homme, ça se fait pas. Absolument. Simi yebda lxedma, tettragameḍ. Oui. Simi yebda lxedma, yebda lxedma tura, il commence yettigi, yettawi-d les joueurs, ma yewweḍ ɣer le but. Tura, ilindi il commence yewwi-d les joueurs, classé deuxième, aseggas-agi yewwi-d les joueurs, atan yelɛeb, yewweḍ ɣer les poules. Voilà, ilaq ad t-neǧǧ tranquille. Il faut pas ad t-nettragam, neɣ ad ntekkes fell-as leqder. Nekkni, normalement, s Leqbayel, ur nesɛi ara ccɣel-agi, ur nezmir ara ad nergem yiwen, neɣ ad nesserraf yiwen. Nekkni, normalement, nettqadar. Absolument. Mais win ur nquder ara, ça veut dire mačči d aqbayli, mačči d amaziɣ. Pour moi. D awal lɛali. Yeffeɣ ɣef le code n tirrugza. Oh, yeffeɣ akk i tirrugza, parce que xaṭer nekkni meḥsub deg nniḍam i nesɛa nekkni, ur nessin ara d acu d argum-agi, ur nessin ara, ur nezmir ara ad nɛel yiwen, ḥaca-kum, ḥaca qadar, ḥaca keččini, ur nezmir ara. Absolument. Donc, win ay ixedmen lḥaǧa-agi-ni, ur d-ikka ara d amaziɣ neɣ d aqbayli neɣ deg win iḥemmlen la JSK. Donc, ilaq winna, ilaq nekkni ad t-nkafeḥ. Absolument. Ama di les sites-agi-nsen, neɣ di les stades, ilaq ad sen-nefk la chance, ilaq ad sen-neddu di lgusto, ilaq ad sen-nettli tiwwura nekkni. C'est parce que ma nettli tiwwura, azekka nendem. Absolument. Ma nekcem di lgusto-nsen, ma nekcem di lexdami-nsen, azekka nekkni ad nendem. Il faut pas, ilaq, am akken i d-yenna l'avocat. Ouais. Ilaq même nekkni, ilaq même les supporters, ilaq ad kafḥen wigini i yellan contre JSK, xaṭer contre JSK i yellan. Xaṭer ikun merra la région, akk les supporters, akk contre ḥaǧa-agi-ni, yezmer d les supporters. Mais 15 personnes, 10 personnes, 1 personne, ça veut dire, Oui. Yebɣa ad iɣḍi la JSK. Mačči d Mellal neɣ d JSK, yebɣa ad iɣḍi la JSK. Mačči d Mellal neɣ d la région neɣ d Imaziɣen, yebɣa ad iɣḍi la JSK. Donc, ilaq akk yiwen deg-neɣ, wigi ad ten-nkafeḥ. Akken i d-ruḥen ad ten-nkafeḥ, ur sen-netteddu ara i lgusto, ur sen-neqqar ara d ayen i d-qqaren d ayen lɛali. Oui. D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. U si ɣer daɣen akka Platini, semmeḥ-iyi, a ɛemmi Muḥ, vite fait kan akka kini, ẓriɣ aṭas i d-issawalen. Oui. Platini, même nekkini, ay d ṣṣeḥ, je suis pour win akka i d-yennan Platini. J'aimerais bien la tenue-nni i leɛben 2001 avec jaune et vert avec les rayons. Yettma JSK tettwassen avec les canaris. Tettwassen vert. Absolument. Beaucoup de vert avec la tenue. Tettwassen les canaris, donc il y a beaucoup de jaune à la tenue-nsen. Absolument. Les rayons, akken i leɛben 2001, les années 2000, même imir avec la tenue, j'aimerais bien leɛben avec les tenues, ma zemren, yeɛni, kul ḥaǧa. Inchallah, ad tt-id-rren la tenue-nni, oui. Oui. Ma zemren, yeɛni, ad xedmen la tenue-nni, d tina axir, tin i icebḥen, d tina i terbeḥ la JSK. U tanemmirt, Tanemmirt-ik. Siwel i wiyaḍ. Merci. Voilà. Tanemmirt. Ilaq ad nili toujours derrière Mellal, derrière Nakit. Oui. Il faut pas, mačči mi texṣer, neɣ ma l'équipe ad terbeḥ, ad texṣer, c'est comme ça, le foot. Akk les sports, c'est comme ça. Absolument. Même win ileɛben les combats, c'est comme ça, ad terbeḥ, neɣ ad texṣer. C'est le jeu, c'est le jeu. Akkagi. Tanemmirt-ik, a Ɛli. Deffir Mellal, ad nili deffir la JSK surtout. C'est la JSK i ṣṣeḥ, wid ad d-yasen ad smesxen la JSK, ilaq ad ten-nkafeḥ. Tanemmirt, a Ɛli. Tanemmirt. Merci beaucoup. Saḥit, a Ɛli. Bonne nuit, bonne soirée. Tanemmirt, a Ɛli. Ɛla xir. Tanemmirt, Ɛli. Au suivant. Anwa ara d-isiwlen? Allô? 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 Diri-tt la connexion. Diri-tt la connexion. Diri-tt la connexion. Allô, ad siweḍ ɣur-wen. Ad siweḍ ɣur-wen. Allô? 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 Mselxir, azul. Lɛeslama. Axir. C'est difficile akken ad k-id-neṭṭef. Aṭas i d-issawalen, ben, c'est comme ça, hein. Ouais. Ouais, sɛan nutni akk la JSK, d ṣṣeḥ, sɛan lḥeqq. Aṭas i d-issawalen, c'est vrai, atna dihna, ad ssiwlen ur ttaṭṭafen ara, umbeɛd surtout nettwali ɣer dihna, il y a beaucoup de monde qui appelle. Malheureusement, akkagi, nesɛa kan une seule ligne, nesɛa yiwen kan ara d-ihedṛen diɣenni. Voilà. D'accord. Anta kemmi, anta kemmi tamezwarut? Ini-aɣ-d, c'est l'étranger. L'étranger, ini-aɣ-d isem kan akka, au choix. Soit d isem-im, soit un nom d'emprunt, akken mi-yeɛǧeb. Ad nini Faḍma. Faḍma, lɛeslama ma Faḍma. Ok. Voilà. Ansa d-tessawaleḍ i l'étranger, ansa? C'est l'Allemagne. I l'Allemagne, lɛeslama ma Faḍma, oui. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? J'aimerais bien intervenir le sujet, surtout tout ce qui s'est passé au Maroc la dernière fois. Oui, oui. C'est vraiment désolant. C'est vrai que on condamne la violence verbale et la violence physique. Oui, oui. Les deux, c'est condamnable. Absolument. Effectivement, quand on attaque quelqu'un avec des injures et tout, oui, on a labud, lemmer d lḥiḍ ad d-yenṭeq. Oui, oui. Yeɛǧeb-iyi-d wagi k-yeqqaren ad ssusfen, ad s-reggmen, ayen ad yessusem axaṭer le président de la JSK. Yeɛni ad ibru imeẓẓuɣen-is akkagi. C'est vrai que la JSK nḥemmel-itt, l'identité-nneɣ, mais tanefsit n bnadem, d tin akk i yeɣlayen. Absolument. Oui. D tin akk i yeɣlayen. Yuɛer, yuɛer, yuɛer yiwen ad k-id-inɛel, ad tuqmeḍ. S yemma-s, acu texdem yemma-s? D acu texdem yemma-s? D acu texdem yemma-s? Bon, la parenthèse, ad nuɣal ɣef l'organisation des supporters. Oui. Les supporters sɛan, nekkni di tuddar n Leqbayel nesɛa yakk des comités de village. Oui. Les jeunes, donc, normalement, ils participent au comité de village. Ad ten-naf xedmen tiwizi, xedmen s lewɛadi, xedmen timecraḍ, xedmen, ssnen akk cette organisation. Oui. Ayɣer ur zmiren ara ad xedmen la même chose pour faire un comité des supporters de la JSK? Oui. Mačči ala di tuddar, ula di temdinin, tura les quartiers sɛan des représentants, sɛan akka des comités, sɛan akka. Ayɣer ur nesɛi ara cette culture-là? Oui. Et on a posé la question, on a posé la question à Kini Chérif Mellal, nenna-as, ma yella Mellal, c'est pas à lui de gérer ça. C'est pas à lui. Yefka-d l'idée. Non, c'est déjà yefka-d l'idée. Axi, yewwi-ten-id, yejmeɛ-iten-id à la salle des fêtes, di Tizi Ouzou, yewwi-d akk lɣaci-nni, c'est comment procéder à faire un comité de supporters par daïra, par village, par... Mais qu'est-ce qui s'est passé depuis? Rien, rien du tout. Rien, rien. Rien du tout. Yeffeɣ-d yiwen akken lweqt, yiwen Binyani ad ixdem, mais sakin tukdi sur Facebook. Nekkni uqbel ad d-nlal kac ḥaǧa ad terẓem. Voilà, Facebook, c'est virtuel, c'est pas réel. C'est pas réel, c'est pas un baromètre pour savoir anwi yebɣan, Wi yebɣan, par exemple, ce que fait l'administration, la direction d'aujourd'hui, neɣ c'est ceux qui sont contre, neɣ terwi. N'importe lequel ad yeqqim deffir l'écran-ines ad d-yini acu s-yehwan. Ama seg wul-is, ama seg uqerruy-is, ama juste pour plaisanter. Oui. Par contre, mi ara d-mlilen ɣer ṭṭabla, ad mlilen les supporters, ad xedmen le comité. Ad k-waliɣ face à face, ẓer d acu tettxemmimeḍ. Ass-agi ad d-tiniḍ awal-agi, azekka ad t-id-tɛawdeḍ, c'est la même chose. Ẓer d acu lmizan-ik, ẓer d acu, tfehmeḍ? Il y a un contact physique, il y a un contact réel. Ad twaliḍ amek ad txedmem des programmes, ad txedmem une feuille de route. Mais sur Facebook, on peut rien faire. Rien du tout. Facebook yezmer ad k-yessali dqiqa, yezmer ad k-id-yesseɣli dqiqa. Pour quelque chose de rien du tout. Voilà. La JSK-agi tuɣal am uceṭṭiḍ, wa ad ijebbed sya, wa ad ijebbed sya, wa ad ijebbed sya. Bien sûr qu'un jour, il va se déchirer. Oui, oui. C'est ce qu'on veut, bien sûr, mačči d ayen nebɣa. Bien sûr. C'est aux supporters de s'organiser. Oui. Akka, ad d-yefk Rebbi ṣṣeḥ. Ad netmyečča sur Facebook, ur neẓri mi nhedder, ur neẓri wi yellan deffir l'écran-nni, ur neẓri acimi. N'importe quel, il y a une page, ad manipuli un supporter algérien, aql-aneɣ akk d Izzayriyen, nettɛic akk di Lezzayer, neɣ xas aql-aneɣ di tmura n berra, lameɛna nesɛa les contacts akked la famille, nettruḥ ɣer la famille, neẓra d acu yesmeḍran di Lezzayer, neẓra d acu yesmeḍran di la société algérienne, neẓra le jeune algérien d acu-t, neɣ le jeune kabyle. Oui. Meskin, d acu yeẓra meskin le jeune avec un esprit simple, n'importe lequel ad s-d-yini lḥaǧa ad t-yamen, umbeɛd seg-nna, awal, akken qqaren, awal ma yettiɣzif, yettuɣal d kra. C'est comme ça, c'est pareil, même sur Facebook, c'est comme ça. Vraiment. On ne sait pas utiliser le Facebook correctement, Allah ɣaleb. C'est comme ça. C'est ça son inconvénient d'ailleurs. Mais ilaq ad nuɣal à la réalité. Ilaq les jeunes, ils vont s'organiser. Organisez-vous, les jeunes. Au lieu de rester derrière l'écran, à écrire n'importe quoi, à insulter un... Ouais. D acu tesfaydiḍ umbeɛd? Rien du tout. Ouais. Rien du tout. Alors, on aimerait bien les jeunes ad organiser, ad xedmen des comités, ad xedmen des délégués, ad ruḥen ar lbureau n JSK, ad mlilen akk les administrateurs, widak les dirigeants, ad qqimen ar ṭṭabla ad hedren yid-sen. Acu wi sen-ikksen? Ulac, walaɣ ara yella wi sen-ikksen ccɣel-agi-nni. Non, mi ara organiser, normalement, ttwaliɣ dihin, l'administration n la JSK, il est accessible à tout le monde. Ad truḥeḍ ad tkecmeḍ, xeddmen, kul yiwen i lbiru ixeddem, les dirigeants, tiswiɛin ad ten-tafeḍ, tiswiɛin yeṭṭef-iten ccɣel anda nniḍen, ad tkecmeḍ, n'importe qui ad yekcem, normal, normal. Ur yelli, teẓriḍ anda nniḍen iɛessasen ayen, wellah dinna la iɛessas la walu. C'est incroyable, hein, yeɛni, avec toutes les pressions, les tensions yellan fell-asen, wellah, il y a même pas, akka, ad tiniḍ un gardien, ad yexẓer, ad yuqem. Mi ara ruḥeɣ ɣer dinna, ad tkecmeḍ, mi k-yeɛǧeb, ad txeẓreḍ ɣer les bureaux, anwi yellan, chacun dans son bureau en train de travailler, de façon modeste, incroyable. Lukan ssemɣaren iman-nsen, ad sen-inin ha ssemɣaren. Wallah, walu, wallah. Ils sont très simples, ils sont en contact avec tout le monde. Almi yessaweḍ yiwen i k-yini, ad t-yergem, ad t-yessusef, yerna ad yessusem. Non, nekkini ula ar teɛǧeb-aɣ, yeɛni. Nekkini ma ara ttruḥuɣ les administrations, anda nniḍen akk, ad tafeḍ iɛessasen akk, wid ttuqamen, d acu i tuḥwaǧeḍ a lmudir, d acu i tuḥwaǧeḍ akka, ad k-id-yini même pas d acu i tuḥwaǧeḍ. Netta am le gardien, ma yesɛedda-k deg winna, bac ad tɛeddiḍ, ad teẓreḍ un responsable. À la JSK, ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ, Ad testeqsiḍ, yella flan, kinin xeẓẓer dihin, ma yella dinna, neɣ kinin ulac-it, yeffeɣ, yesɛa ccɣel anda nniḍen. Truḥ ɣer dinna, bon, teɛǧib-aɣ, mais il faut garder la simplicité. Walaɣ deux choses dagi Tizi Uzzu, il faut les garder. Il faut les garder, c'est quelque chose de bien. C'est qui mi d-nniɣ, la JSK ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ, ad testeqsiḍ. Mačči ḥaca nekkini, nekki journaliste, bon, à la rigueur, xas teɣleq tewwurt, ad tt-fetḥen. Parce que les médias, les journalistes, ils sont respectés globalement. Yella umkan akkenni, tella la maison de la culture. La maison de la culture, Mulud Mɛemmri, temdint n Tizi Uzzu, ad tkecmeḍ, ad testraversiḍ, ad truḥeḍ, ad teqqimeḍ, ad tuqmeḍ. C'est comme un jardin. Tella l'administration, c'est un endroit pour l'administration, mais le reste, tous les espaces nniḍen, ils sont accessibles à tout le monde. Ttɣiman yimdanen, normal, personne ne dérange l'autre, mais c'est des choses à préserver dagi Tizi Uzzu. La maison de la culture, ayen takini, ce contexte i d-nsef, comme il siège la JSK. Voilà. Voilà. C'est des choses qui font plaisir, yani. Illa, smeḥ-iyi, illa lemtel-nni yeqqaren l'oisiveté est mère de tous les vices. C'est le fait que la jeunesse neɣ perdue, ur tesɛi ara acu ara texdem, tuɣal truḥ akk deg-s. Oui. Teddicikti akk. Oui. Lakul ur texdim ccɣel-is. Ttrebga, bon, neqqar ttrebga, ma cukkeɣ ara imawlan akk bɣan ad ṛebbin arraw-nsen. Mais mi ara ffɣen ɣer berra, ttafen ḥaca les vices, ḥaca. Yuɣal heddren kan s rregmat, s les insultes, ur ttqadaren ara, ur ssinen ara akk anda la limite, dayen. Bṣeḥ mi ara d-taweḍ ɣur-sen, ad k-inin, a yemma, ilaq ad s-tuca. Mi wiyaḍ nniḍen reggmen, mi ad yergem tayemmat n wayeḍ nniḍen. Ur fhimeɣ ara, tiyemmatin akk kif kif-it neɣ ala, sɛant akk azal akk tiyemmatin, neɣ tin i teẓra amek, d acu-tt tin i ilaq ad tt-id-regmeḍ. Surtout rregmat-agi n tyemmat dɣa. C'est malheureux. Ur akk aqerruy akk. Bien sûr, sɛan aqerruy. Yiwen ad iruḥ ad yergem yiwen s yemma-s, c'est grave. D lɛib. Ayen akka yeḍran akk akkagi di Lmerruk. J'aimerais bien chacun se mettre à la place de l'autre. Absolument. Iwakken ad ẓren, iwakken ad ḥussen d acu yellan. Absolument. C'est vrai que l'affaire, elle sera jugée par la justice. La justice civile, la justice divine. Absolument. Tinna terra la main, tayemmat d la ligne rouge. Absolument. Et c'est n'importe où, hein. Mačči ḥaca tamurt-nneɣ, les musulmans, neɣ d, yakk, même en Europe, tayemmat intouchable. C'est une question d'honneur, c'est une question de, voilà. C'est une question très, très sensible. Voilà. Voilà, très sensible. En plus, une question d'honneur, tu peux tout faire, hein. Voilà. Zik di tmura n Leqbayel, pour une question d'honneur, ad gen yerna ur tettawi la justice, ur tettawi. Absolument. Mais bon, les choses ont évolué, mačči am zik, mais pour dire que l'honneur, ma k-id-yaweḍ yiwen ara k-qqaren, taweḍ azrem ar lɣar-is, neɣ izem ar lɣar-ines. Acu tettraǧuḍ deg-s? Ah oui, c'est normal, logique. Tanemmirt-inem a Faḍma, wala Il y a pas de quoi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Aṭas i d-issawalen nniḍen. Tanemmirt, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, melmi tewɛaḍ uɣal-d. Afus deg ufus, les supporters, les supporters, les supporters, les supporters, d widak-nni d la base, d widak ilaq ad d-afen les solutions, d widak ara yennejmaɛen ad d-afen, Inchallah. La direction ad teqqim ad texdem lecɣal-ines di lbiru-ines. Voilà. Absolument. Tanemmirt a Faḍma. Nekkni comme supporters de les gradins. Ok, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Au plaisir a Faḍma, beslama. Merci. Nettkemmil, mazal, nettkemmil, mazal-aɣ nefs ssaɛa, ma tebɣam ad tessiwlem, on y va. Aywa. Azul. Ala. Azul, lɛeslama. Amek i tettiliḍ, Dda Muḥend, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Wi ɣ-d-issawlen? Wala. D Sufyan, Sufyan toujours. Sufyan, lɛeslama-k a Sufyan. Ça va? Lɛeslama-k a Dda Muḥend, toujours nhedder yid-k, ad k-id-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa la chaîne-agi i ɣ-txedmeḍ akkagi, parce que xaṭer tekkes-aɣ ciṭuḥ ɣef wulawen-nneɣ. Tekkes-aɣ diɣen tik ciṭuḥ, win yesɛan ciṭuḥ n wurrif diɣen tik, ad t-id-yessufeɣ, yelha diɣen tik. D lɛali, bien sûr, bien sûr. Cak yiwen d ṛṛay-is. Bien sûr, y a pas de problème. Aql-aɣ d akini. Bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ a Dda Muḥend, ayen yeḍran, tura lmatch-nni i nexṣer akkenni, nekkni d Ṛṛaǧa, ula ma d aɣbel, ula ma d agur, akken qqaren, ula ur d-yewwi ur iris, akken qqaren. Tfehmeḍ-iyi d acu? Oui, oui, fehmeɣ-k, absolument. Ha-t-an a Dda Muḥend akk, ad cekkreɣ akk diɣen tik wi ɣ-id-yesmeḥsisen, ttakeɣ-asen akk afud meqqren, xaṭer tagi diɣen tik d taqbaylit-nneɣ. Absolument. Ilaq ara diɣen tik, ma necceḍ, ilaq ara necceg akk maḍi. Cak yiwen diɣen tik d tamuɣli-ines, cak yiwen diɣen tik d tamusni-ines. Absolument. Chacun avec sa vision. Bon, Oui, oui. Ad hedreɣ kan s teqbaylit bac lmisaj-inu ad yaweḍ akk i tuddar n Leqbayel merra, akk i la jeunesse n Leqbayel merra. Oui, oui. Oui. Tura ma yecceg yiwen, yecceḍ yiwen, ur ilaq ara necceḍ. Oui. Ilha lɛebd diɣen tik ad d-yehder s wawal n ṣṣwab, ad d-nejbed ḥaǧa tella, tebḍa-aɣ-id, tepruvuki-aɣ-id. Ayennat, nekkni ad neṭṭef iman-nneɣ. Ha-t-an kan acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, a Dda Muḥend. Oui, oui. U tis snat, Oui. Crif Mellal, Crif ixdem agummaḍ meqqren i 10 snin. Ur nruḥ ara, isem-is, à la Coupe d'Afrique, ur nruḥ ara à la Champions League. Alors, ixdem, mačči d acka. La connexion. Xaṭer le parcours-ines. La connexion-inek, la connexion-inek diri-tt, ha? Teskupi, tkumpin wawalen, ur ẓriɣ ara, xẓer d acu dinna ɣur-k, mais normalement, kemmel kan u xlaṣ. Kemmel. Iwa, akka i tesleḍ-iyi-d, a Dda Muḥend? Selleɣ-ak-in, mais yettkupi, la connexion diri-tt, ya tettbujiḍ, tleḥḥuḍ, ya quelque chose. Donc, il faut rester stable. D ssmaḥ kan i yellan, axaṭer aql-i tura Tettbujiḍ, la connexion-inek tettbujiḍ. Alors, lorsque tettbujiḍ, la connexion-inek n'est pas stable, ayen d-teqqareḍ ur d-yetteffeɣ ara complètement, ttxaṣṣan wawalen. Axaṭer sya ɣer rebɛa iberdan sawleɣ akin ar tilifun a Dda Muḥend. Rebɛa iberdan i kin-sawleɣ ar tilifun. Tura akka testabilizi, kemmel awal-ik, c'est bon. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, axaṭer sawleɣ akin rebɛa iberdan ar tilifun. Tura Crif Mellal-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, afud, ayen yexdem i la JSK, jamais t-nettu. Oui, oui, oui. Aseggas d nnefṣ-agi, nuli-d, nruḥ la Champions League, nefrunti isem-is, les clubs, yeɛni, des grands calibres, yeɛni, chaque seggas leɛben-t-id. Lḥaǧa ara nenker, c'est bien beau. Ya s-nini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini axaṭer ki ttɛiceɣ, aql-i Luxembourg, aql-i l'Allemagne. Oui. Mais mačči, je me jette pas des fleurs. Ur d-heddreɣ ara s Oui, oui. Ad t-fkeɣ i warrac n Leqbayel, i warrac n tmurt-iw. Oui, oui. Ayen yexdem Crif Mellal, ayen i d-yeḍran, isem-is, i Casablanca, i Lmerruk. Oui. Nekkini, lmisaj-inu, ad s-iniɣ i Crif Mellal, s yisem-iw, s yisem-iw, s yisem-iw, tlata iberdan, Sufyan Ḥeddaj, H A D D A D J. I k-iniɣ a Crif Mellal, winna mačči d ccɣel. D ṛṛay-ik. Ur nettenkar ara, xaṭi. Smeḥ-iyi a Dda Muḥ. D ṛṛay-ik, y a pas de problème. Tenniḍ-t-id, yak tenniḍ. Lxir-ik a gma meqqer, nettu yid-k, tesɛiḍ une vision, ma akkagi, ar zdat, ya xuya, mačči 12 ijawcen, akken Mačči iẓiwcen. I ara teffɣeḍ, ad tennaɣeḍ yid-sen. Tamezwarut, on va parler sur la loi extérieure. On parle pas sur la loi intérieure de l'Algérie. La loi extérieure. Ya xuya dinna, aql-ak daxel l'hôtel, i tmurt n berra, tu vas appeler à les autorités, ur tessawaleḍ ara déjà keččini. Tu vas directement, tu vas adresser directement au directeur de l'hôtel. Tanemmirt-ik, tura tɛedda taluft. Semḥ-iyi a Dda Muḥend, semḥ-iyi a Dda Muḥend. Tenniḍ-t-id dayen, ur ttezzi ara ad teẓẓadeḍ fell-as temsalt-akini, ur ẓẓad ara. Dayen tenniḍ-t-id, tura d acu ad s-tiniḍ? Tura iɛedda, mačči ilaq ad tiliḍ ass-nni dinna, bac ad s-tiniḍ ad yexdem akka. Mi tura teḍra, d acu tura ad as-tiniḍ, ilaq ad tessiwleḍ i les autorités, u hadi, u hadi. Iswiɛin am tidak-nni, ilaq ad tiliḍ dinna. Tura dayen tɛedda, tenniḍ, vous n'êtes pas d'accord ar wayen yexdem, ur telliḍ, ur twufqeḍ ara ayen yexdem Crif Mellal. C'est clair et net. D acu ara ternuḍ? Il fallait ad yessiwel i les autorités, nefhem akin. C'est clair et net. Ur teẓẓad ara fell-as tura. Ɛedda ar wayen nniḍen, ma d kra ad d-ternuḍ, ad nuɣal ar wiyiḍ. Nekkni nettiẓif ara Dda Muḥend, wallah ma nettiẓif, d tamuɣli-nneɣ kan i d-nettak a Dda Muḥend. Nniɣ-ak teẓẓadeḍ, imi ara tettezziḍ ɣef kac ḥaǧa, qqaren-as yeẓẓad, yeẓẓad, tessneḍ d acu i d, imi ara yeẓẓad yiwen. Tfehmeḍ d acu? Imi ara teẓẓadeḍ, ad teẓḍeḍ lqahwa, ad teẓḍeḍ irden, ad teẓẓadeḍ. Lḥaǧa tban d acu-tt, ad teẓẓadeḍ kan, ad teddawareḍ fell-as, xlaṣ, ɛeddi, u tɛeddi, ça y est. Nekk bɣiɣ ad ak-id-iniɣ, bɣiɣ ad ak-id-iniɣ, il fallait ad tiliḍ dinna, ad s-tiniḍ leḥwayeǧ am wikini. Ad s-tiniḍ rju, axaṭer ur teffeɣ ara, siwel i les autorités, et cetera. Tura dayen, yexdem ayen yexdem. Kečč ur twufqeḍ ara, voilà, ligne. Nekkni, ihi ma tebɣiḍ ad ak-id-iniɣ taqbaylit, amek i tleḥḥu ɣur-neɣ nekkni. Nekkni, taqbaylit tirugza n zik, yiwen ma yecceḍ ɣur-neɣ, qqaren-as yimdanen, ṣṣer-it. Xas yecceḍ, ṣṣer-it, ur s-ttkemmil ara. Tkemmil ara. Ma yella yiwen yecceḍ ɣur-neɣ, ad s-nkemmel ur t-nteṣṣer ara, anda ara d-tegri ddunit. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, fehmeɣ mliḥ. Xlaṣ. D acu kan, semḥ-iyi kan, ma ulac. Ruḥ, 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 ruḥ. Yeɛni, hata kan, yeɛni, mačči, tura mačči, yeɛni, ad nɣella f Crif Mellal-agi, kan ḥeqq Rebbi, si tini Crif Mellal, yeɛni, kan a Dda Muḥend, acḥal i Ur k-nniɣ ara, nekkini ur k-nniɣ ara dafeɛ, ur ttdafɛeɣ ara f Crif. Kini n Yilulen, Sidi Ɛebderreḥman, atan. Ad k-id-qqareɣ, nekkini, ur k-nniɣ ara, nekkini dafeɛ neɣ ur ttdafɛeɣ ara Crif Mellal. Tenniḍ-d ṛṛay-ik, ur tɛeddi, ur netteẓẓad ara fell-as tura dakini. Ur nettɣimi ara toute la nuit, llan wid i d-issawalen nniḍen, ad d-awin ṛṛay-nsen. Tenniḍ-d ur twufqeḍ ara, xlaṣ, l'affaire est close. A Dda Muḥend, axaṭer, a Dda Muḥend, keččini ur twalaḍ ara les vidéos réelles? Walaɣ les vidéos uqbel-ik, sliɣ i l'avocat. Ḍiqent lbunyat akken ilaq. Walaɣ ayen walaɣ. Wallah, ma twalaḍ ayen walaɣ nekkini. Tanemmirt-ik, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k ur tɛeddi, ma yehda-k Rebbi, eǧǧ-aɣ ad nkemmel d wiyiḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa, beslama. Aya, ɛla xir. Beslama. Voilà, donc, tura, c'est pas un procès ara nexdem dakini. Nekkni nettqellib ad d-naf tifrat. Azul. Azul, lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Lḥamid. Ɛeggeḍ kra a Ḥamid. Ɛni teɛyiḍ? Lḥamid. Ɛyiɣ ara, ça va, la. Acu i t-yuɣen akka ihi? Ça va, ça va. Peut-être acu ubeḥri, a Dda Muḥ, d abeḥri. Ah, d'accord, ad k-icfu Rebbi, ad k-icfu Rebbi. Voilà. Amek a Dda Muḥ, ça va, cwiya, JSK-nni texser, maɛlic. Oui. C'est pas grave. Oui. C'est pas grave, nwala akk lmatch, nwala akk lmatch. Voilà, iɣaḍ-aɣ cwiya lḥal, maɛlic. Oui. Wagi d abalu, hein. Absolument. Wagi d abalu, hein. Xesren, maɛlic, je sais pas, peut-être aussi un an d'expérience, peut-être ils ont mal concentré un peu sur la deuxième mi-temps, mais c'est pas grave, mazal lɛeb. Absolument. Mazal trois matchs, Nesɛedda match i Tizi Wezzu, déjà t-id 6 points, ma nerbeḥ, yezmer lḥal ad nexdem un bon résultat. Absolument. Vita Club, mazal lɛeb a Dda Muḥ. Oui. Le groupe-agi, pour l'instant, ulac wi qualifié. Oui. Ulac wi qualifié. Même le Taraji avec 7 points, ils sont pas qualifiés, hein. Oui. Voilà, ilaq ad yili usirem, ilaq ara nemḍel l'équipe-agi-nni. Absolument. Llan lɣaci nɣan-tt JSK-agi, meḍlen-tt. Sayen, rran-as akal, teẓram match, c'est grave. Match kan de football, winna. Neɣ a Dda Muḥ? Oui, oui, oui. Championnat mazal lɛeb, aql-aɣ mazal deux matchs, retard, yezmer ad nuɣal troisième, mazal retour. Oui, oui. Il faut penser à ccɣel-agi. Mazal la Coupe d'Algérie, et voilà. Absolument. Mazal, mazal abalun. Après, à mon avis, ayen akken i d-yeḍran i Lmerruk, nekkini, wallah, ça fait mal au cœur. Ça fait mal au cœur. Oui. Argaz ad t-regmen, ad regmen yemma-s, ad regmen baba-s, u rnu i l'hôtel. Donc, par exemple, le stade. Daxel le terrain, rgem ɣef yiman-ik, ya sidi, rgem. Oui, oui. Nniɣ-as tebɛeḍ argaz s axxam a Dda Muḥ, tura imagine-toi, tura keččini, aql-ak deg uxxam-ik, ad awḍeɣ zdat tewwurt akin regmeɣ. Oui. Ah, c'est pas normal, wagi. Absolument. Ɛna xaṭer. D awal lɛali. Bnadem ur yesɛi ara ul, ad indeq wul-is, ad yehder wul-is. Amek ara tregmeḍ akka yiwen s yemma-s? Acu i yexdem yemma-k-agi? Oui. C'est pas normal, ça. C'est pas normal. Wa rnu mačči des supporters n JSK, hein, pour te dire la vérité, Dda Muḥend, 12 neɣ 15 medden, 10 medden-nni représentent pas les supporters de la JSK. Pour moi, hein. Parce que les supporters i iruḥen ar Merruk, akken mi tebɛeɣ lmatch-nni, ini-as i yenna-d speaker-nni, il y a à peu près 400 supporters i s-d-yenna. D'après le speaker-nni n beIN Sport. Dinna l'hôtel ruḥen 15, c'est-à-dire ur ruḥen ara merra les supporters. Ur ruḥen ara akk les supporters, xaṭi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ur ruḥen ara merra, c'est-à-dire pour moi, widak-nni mačči des supporters n JSK, ruḥen kra, ruḥen Tizi n Mellal-agi meskin. Bah voilà, yeḍra-d ayen i d-yeḍran. Ay, a Dda Muḥend, ad tregmeḍ, akken regmeɣ, tura kečč akken regmeɣ, akken regmeɣ, akken regmeɣ s imawlan-ik, neɣ akken regmeɣ, amek ur d-terreḍ ara kečč, journaliste, ad d-terreḍ direct. Ah, oui, nniɣ-t-id iḍelli, wala ar t-id-nniɣ iḍelli, nniɣ-as akken bɣuɣ, peut-être je vous parais sage, a sidi, tranquille, ayen, mais llant teswiɛin, ḥkiɣ-d yiwet teqsiṭ n yiwen unaẓur-nneɣ dakini, yiwen ubrid akkagi, nessen-it, il est sage, et cetera. D yiwen i yi-tt-id-yeḥkan, ur ẓriɣ ama d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, mais yenna-d, c'est quelqu'un de sage, yettawi isefra lɛali, yettawi, nḥemmel-it, et cetera. Mazal nḥemmel-it. Yenna, yiwen ubrid, ɛni yeḍra-d quelque chose, akkagi, d mmi-s, neɣ amek, s anwi iruḥen iwet-it, neɣ yebɣa ad ixdem lbaṭel fell-as. La première des choses, iruḥ ad d-yerfed tamekḥelt akk, ad iruḥ ar widak-nni i s-yezzin akkenni. U am mi t-ṭṭfen akk yimdanen, mi t-steqsan, nniɣ-as, "Ruḥ, amek akkagi, quand même, c'est quelqu'un de sage", yenna-ak, "Nekkni akken nettwaxdem." Akken tebɣu, bnadem yesɛa le cerveau-ines yebḍa f sin. Yiwen la sagesse, wayeḍ ḥader ɣef uqerruy-ik. Akkagi. Dda Muḥ, Dda Muḥ, bon, nekkini ad hedreɣ ɣef yiman-iw. D'abord, Mellal-agi-nni, au début de saison, yenna-as, "Ad nawi un titre aseggas-agi." Oui. Yaxi ur tfuk ara la saison. Mazal. La saison. Yenna-as, "Ad nawi un titre la saison-agi i Lezzayer, la Ligue des Champions, ad nesselḥu le maximum." Sselḥan le maximum, atni di les groupes. Les groupes mazal ur fuken ara. I ma terbeḥ a Dda Muḥ, ma tqualifie. Admettons, ad tqualifie JSK. C'est-à-dire, normalement, nekkini, akk critiquer Mellal neɣ machin, ilaq ad ttixren akk supporters n JSK, ad ḥebsen. C'est comme ça. Ẓriɣ, d ay d-qqaren depuis beaucoup, depuis longtemps, qqaren-t-id, ttɛawaden-t-id yimḍebbren n la JSK, nsell-asen, ttawin-t-id ar ineɣmasen nniḍen, qqaren-as, "Ǧǧut-aɣ ar d ad tfak l'année." Wa i s-yebda. Winna Velud yesmekta-d. Yenna-as, vous parlez, nexdem l'objectif, la coupe, la Ligue des Champions, ad naweḍ à la phase des poules. Aql-aɣ newweḍ à la phase des poules. C'était l'objectif. Maintenant, c'est le titre. D acu le titre? Soit de la coupe, soit le titre de champion d'Algérie. Arajit, ad nwali. Ad nwali à la fin de l'année. A Dda Muḥend, tura nekkni s Leqbayel, ma tili tmeɣra, iḍebbalen, ttxelliṣen-ten à l'avance neɣ ma tfak tmeɣra? Wid-agi ssnen mliḥ taqbaylit. Mi ara tkumaṣi, qbel ad tkumaṣi tmeɣra ttxelliṣen aḍebbal, neɣ mi ara tfak tmeɣra xellṣen aḍebbal? Wallah ma ssneɣ. Oui. Ruḥ, ruḥ. Normalement, kan Dda Muḥ, ad yexdem, ad t-yeǧǧ ad yexdem, mi tfuk la fin de l'année, ad iḥaseb s le titre national, il, c'est tout. Absolument. Voilà. Absolument. Tura d-rnu akka taneggarut, a Dda Muḥ, parce que aṭas i d-issawalen ass-agi-ni. Oui, oui. Aṭas i d-issawalen. Qrib ad nfak. Oui, oui. Ad k-d-rnu akka yiwet ɣef tyemmat. Tayemmat. Tayemmat, ɣef tyemmat. Tura i kin-yessawalen akka-agi-ni, i Fransa, i Fransa, sɛeddaɣ-d 6 mois lḥebs ɣef tyemmat, yergem-iyi-d yiwen s yemma, wteɣ-t. Voilà, pour te dire la vérité. Salam alaikum, kullec wa yettucin yemma. Crif Mellal yesɛa lḥeqq. Ṣaḥa Dda Muḥ, yeɛṭik ṣaḥa. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Ḥmi. Aya. Aya, bonne nuit. Aya, bslama. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Merci beaucoup, Ḥamid. Aneggaru ara d-issiwlen. Alu, alu, azul, lɛeslama. Azul a Mimuḥ, azul. Lɛeslama, anwa i Caɛban nniḍen waqila? Caɛban nniḍen, Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen. Caɛban nniḍen, akka ad d-iniɣ, ad d-ifk Rebbi ccfa i Crif Mellal, ad d-ternu Rebbi courage. Oui, oui. Nous sommes toujours les Mellalistes, nous sommes JSK-istes, amek i qqaren akka. Parce que rregmat-agi, il faut, ilaq ad ḥebsen, surtout di tmura n medden déjà. Oui. Nekkni d Leqbayel, tudrin. Oui. Ilaq ad fehmen iman-nsen, iruḥ ixṣer à l'extérieur, kul contre une équipe n Rraǧa, isem-is Rraǧa, faut pas oublier. Absolument. L'équipe i nesɛa nekkni d ijdiden, Rraǧa, sɛan les joueurs, c'est des anciens. Yerkulli, llan les joueurs i yellan dinna 7 snin, 8 snin ayagi, nekkni les joueurs useggas-agi, useggas iɛeddan i kent-kecmen ar l'équipe. Oui. En plus, ɣas les joueurs-nsen d ijdiden, nekkni d iqdimen, rebḥen-aneɣ, rebḥen-aneɣ, nerbeḥ-iten asmi yella Yasser, irkulli newwet-iten déjà. Acmi kan, tfehmeḍ, mačči à chaque fois mi d-ikka. En plus, mačči des supporters, hein. Oui. D yiwen bnadem, ad d-nini kan bnadem, c'est pas, xaṭer muqel la vidéo-agi, wi yeqqaren Mellal, c'est pas un supporter, un supporter ur ixeddem ara tagi irkulli, tfehmeḍ, plusieurs fois texṣer JSK, ur nexdim ara akk, Absolument. Bon. Après, le match-nni xedmen akken, voilà, nehder kan ɣef le match parce que laisse tomber. Oui. Le match-agi n JSK-agi d Rraǧa, bon, jbaya Rebbi, c'est un peu manque d'expérience kan, neɣ akka? Oui, oui. C'est un manque d'expérience, ad yerren à l'extérieur, les joueurs, jbaya Rebbi, amek i yeffeɣ-asen kan cwiya yeɛqel. Oui. Voilà, annect-agi kan, wamma llab, voilà, kul yesɛa vraiment, ẓriɣ d acu, l'expérience i ixuṣṣen, tura le match nezmer ad t-id-nawi akk, ad t-id-nerbeḥ facilement. Absolument. Wayeḍ ara, l'Espérance Tunis, même rebḥen dinna, l'Espérance Tunis, qrib ad t-id-nerbeḥ sina ɣur-sen. Absolument. Ma d acu nruḥ ara d-nruḥ, nruḥ ad nawi la Coupe d'Afrique-agi, même llan akka d-nni uqcic-agi i iɛeddan akka-agi tura, yenna-d ad d-awiɣ un titre, même i d-yewwi ara le titre aseggas-agi, Mellal i d-yewwi ara, d-newwi ara, y a pas de problème, nassuri le maintien, y a pas de problème. Oui. Voilà, y a pas de problème, ara d-awiɣ, d-newwi ara, d-newwi ara, ad d-yas wass ad d-nawi, d ayagi, voilà. Absolument. D ayagi kan, ad ten-id-ihdu Rebbi ɣaci-agi, parce que llan yibad, Inchallah. Ad k-yečč, ad k-yečč, quand même, ur zmireɣ akk ad d-hedreɣ. D kra n werba, kra iḥwawen, ad k-staqfen, ad yeṭṭerḍeq wayik bessif. Ad yexplosi. Absolument. Tanemmirt-nwen, vive la JSK, pour toujours la JSK, s-nini Mellal, nous sommes des Mellal. Mačči weḥd-k, mačči i keččini i d Crif Mellal, nous sommes tous des Crif Mellal. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, tanemmirt a Mimu. Aya, ɛla xir. Bonne soirée. Bonne soirée. Anwa nniḍen? Salem. Alo. Azul a Salem, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, labas? Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tefkeḍ? Waqila d kečč ara ɣ-d-yefken la conclusion. Ah, la conclusion, d acu ad nini, la conclusion, wallah, ayen akka i d-yeḍran, il n'arrange rien l'équipe, hein. Ça, c'est sûr. Un premier point, ça n'arrange pas l'équipe. Oui. Et deuxièmement, je comprends pas win iruḥen si Lezzayer arma d Merruk, il perd son argent, il perd son temps. Bac ad ixdem tbehdil. Oui. Bon, si on veut zeɛma juger, nekkini Mellal daɣen ad t-sḍelmeɣ, mais ad t-sḍelmeɣ à 40 %, ur s-fkiɣ lḥeqq à 60 %, mais njuji globalement d acu i d-iḍran. Je vais dire que netta yesḍelmeɣ xaṭer c'était président, quel que soit normalement ur d-ittṣubbu ara yakk, ur d-itteffeɣ ara. Mais à un certain moment, keččini 6 mois akka s ak-id-reggmen, akka s, akka s, akka s, akka s, akka s, akka s. Tmurt n berra yakk nwala les vidéos, nwala d acu d-iḍran, mais à un certain moment, tu pètes un câble. Après, sincèrement, nekkni nhedder ɣef la JSK, la JSK attan di la phase des groupes. L'objectif est atteint pour la Ligue des Champions. Wacu xedmen akkenni? Absolument. Voilà, et sincèrement, nekkini, sincèrement, tura, je peux comprendre que j'ai une conclusion belli rien n'est fait au hasard. Tout est calculé. Wallahu a'lam. Allahu a'lam. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Bon. On ne sait jamais. On nesɛa ara les preuves, ur nezmir ara ad nehder, mais à un certain moment, les supporters qui, bon, mais les supporters, Ben Ɛemmi kat, d ayen akken i d-iḍran di CRB, atan ayen akken i d-iḍran di CRB, les images-nni, elle les a reproduit la CAF, la Confédération africaine, bac ad d-zziknen les images de violence qu'ils puissent avoir dans un stade. Voilà. Eh ben. Les images-nni n CRB. Tura kaki, nekkni kaki, toujours les supporters akken, kra les pseudo-supporters, ttawin tura nuɣal d l'exemple. Win i d-ikkren ad ihder f la violence akka, as-yini ilaq ara ɣ-d-iḍru akken i d-iḍra i JSK di Lmerruk. Oui. Oui. Donc les gens, il faut se calmer. Le dialogue, où on ne demande pas des comptes, déjà demander les comptes. Même elle de demander les comptes, les comptes, monsieur Sergnet. Absolument. Voilà, ad d-smektiɣ kan ḥaǧa, ma di tsemḥeḍ di l'histoire n le club, wiki qqaren, je suis sûr yakk wiki ixeddmen akka, wiki qui sont manipulés, yakk d arrac imecṭaḥ ay heddren, peut-être xaṭac di 21 ans, 22 ans, ur ssinen ara l'histoire n la JSK. Di 99, keččini tecfiḍ xir a Dda Muḥ, on a perdu deux finales dans l'espace de 10 jours. Oui. La finale la coupe plus finale championnat di Wehran, plus finale la coupe. Ur d-iḍri ara akka. Eh oui. Donc, xaṭac, il y avait la sagesse, il y avait les gens. Absolument. D acu xeddmen, ils étaient calmes. Tturebban imdanen, tturebban. Mi ara di tesmeḥ kan, c'est pas la première fois que les supporters n la JSK ad rẓen l'équipe-nsen. Puisque de la saison 2002-2003, ils ont fait la même chose. Di lmatch-nni n Wehran, JSK MCO, nexser di Tizi Ouzou 1-0. On a fini yakk la saison, le SDF. Ttlaben à huis clos gar Bumerdas akked Lberǧ Bnayel, ma tecfiḍ. Bah oui. La saison-agi déjà teḍra-yaɣ-d deux matchs comme des SDF, on nous fait un gagnant. Eh oui. La saison 2014-2015, qrib i tṣubb la JSK, u les problèmes yakk la JSK bdan-d ass-nni à cause des supporters. Absolument. Donc, il faut se calmer. Il faut se calmer. Mačči kan ad nettɛeggiḍ le Facebook akken i s-yenna Ayt Mengellat. Kkset-tt, tawim-d wayeḍ. Oui, oui. Kkset-tt, tawim-d wayeḍ. Oui. Tagi, akken i s-yenna win, Dda Lwennas yeǧǧa-tt-id, Lwennas yeǧǧa-tt-id d awal, nekkes wa d-nɛiwed wayeḍ. Tin, ad tekkseḍ le président, tawiḍ wayeḍ, mbeɛd waki daɣen ur k-ittajab ara 2 mois, 3 mois après, ad t-id-nekkes, et ainsi de suite. Absolument. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Salem. Aya. Barakallahu fik, ṣaḥa. Aya, beslama, ṣaḥa, au plaisir, ṣaḥa, ɛla xir. Donc, akkagi, normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, attan d 11 ɣir 4 dqayeq, donc, ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ di tedwilt-agi-nni, tadwilt tikkelt nniḍen, ɣef aṭas n tlufan, newwi-d acu d-yenna l'avocat Unat. Ad d-iniɣ kan, balak ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, l'avocat, imi d-yebda awal-is, l'avocat n la JSK, yesmekta-d, yenna-d belli azekka, yeɛni, bac ad d-ibeggen acḥal i yuzzel ɣef la JSK Crif Mellal ur yessaweḍ yewwi-d lehmum i yiman-is, azekka ad tɛeddi l'affaire-ines di la justice, gar-as akked le président n le club Lemdeyya, ilindi, teẓram d acu yeḍran, awal yembaddalen ɣef lbiɛ u ccra, winnat, les matchs. Azekka ara tɛeddi l'affaire d'après akken d-yenna Maître Meftaḥ Lɛerbi, donc i d-yenna yiwet la vidéo i d-yeffɣen tameddit-akini, anda d-yessefhem d acu i d-yeḍran dinna di Lmerruk, anwa yellan deffir-s, anwa akkit leḥwayeǧ. Donc voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ma tebɣam ad neqqim akka ciṭuḥ ad d-nawi ɣef winnat. Tura les appels bloqués, yeɛni c'est pas la peine ad d-tessiwlem. Ad nwali kan une dernière fois akkit les messages n wid i d-issawlen. Ad nseggi ad neqqim akkagi ciṭuḥ s lmusiqa, umbeɛd ad nuqem, ad nwali les messages sonores akini, ad nwali le chat en direct d acu d-wwin dinna. Ihi kan, tanemmirt-nwen, wwḍeɣ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yekkan, ama d wid i d-issawlen, ama wid i d-yewwin awal di ṭṭebcaṭ, llan wid i d-ittawin yir awal dihina, ur ten-nqebbel ara, llan wid i d-ittawin yir awal direct dagi, ur ten-nqebbel ara. Nebɣa awal lɛali, nebɣa awal ibennun, awal i s ara naẓ ar zdat. Donc, nebɣa tadwilt-nneɣ daymen ad tili d tazedgant, ad nleḥḥu akka. Wi yebɣan tezdeg ad yeqqim yid-neɣ, wi yebɣan asefsed neɣ asmessex, mačči yid-neɣ. Tadwilt akka ara s-teddu ar zdat, ncallah daymen ad tesɛu lfayda i nekkni, i kunwi. Nhedder taqbaylit, ilaq ad nleḥḥut s teqbaylit. Ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken d lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ad ken-id-mlileɣ, ad ken-id-smektaɣ kan tzemrem ad terzum ar le site toutizi.com, anda i d-jemɛeɣ les informations s tefransist, anda diɣen i d-xedmeɣ les liens pour les vidéos ar la chaîne-akini, la chaîne Kabylie News Télévision. Melmi kan nesnulfa-d un PDF, niqal xedmeɣ sous forme de A4, bac akken yiwen ad t-id-yimprimi, ad yuɣal c'est un petit journal akkagi. Tura rriɣ-t bac ad tettwalim PDF directement, c'est une sélection des informations. Ad ten-tettwalim, rezzut ar toutizi.com, dinna ara tafem le PDF neɣ la revue Iswi n JSK, une revue indépendante. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, tewweḍ-d 11 n yiḍ, 2 swayeɛ i d-neqqim yid-wen. Tanemmirt-nwen, ad d-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi. Ur tettut ara diɣen ttilin-d des directs i d-nettawi. Qqimet-d yid-neɣ melmi tweɛɛam. Tanemmirt-nwen, ar tufat.